Mogę jeszcze cofnąć ten, nie? Nie, Może cofnąć chyba. czekaj. Ja, już my jadymy. Halo, halo, szczęść Boże, witam was, jest Nanek, kanał Ciupiłem po naszemu. Dzisiaj to jesteś ty i zapraszam do oglądania. Jest z nami Tomek M, Ruda i gracz numer 2, którego nie znam. Aha, to jo, dobra. Ruda. Jo. Czekaj, muszę wam zdjęcie sam machnąć. Siema, siema. Patrzę, jest Tomku M, zapraszamy cię. No jestem przecież. O Boże. Kuźwa, zdjęcie jest genialne. Aha, ja się muszę podpisać. Tomek ma lepszy. Ja. Naturliś. Tomek M, witam serdecznie, pozdrawia i o kasę pyta. To ja pierdolę, Ruda jak cię kurwa związało. Czemu takie Związało krótkie? cię. No bo tu Nanek, bo tu kopalnia nie wejdzie. Ej, Mhm. Tu jesteś ty, nie wiadomo, że... No Nanek, dawaj to pozdrawiam, witam i czoł, nie? Dobra, startujemy. Jak to się startowało? A, dobra. Serdecznie pozdrawiam was, witam i czoł, nie? Jaki głosik, kurwa. widzisz. Mam... Super, Zobaczcie wygląda na na to, ekran. że jesteśmy gotowi. Ważna Siema, informacja. siema. To nie jest zwykła gra. Witam cię. Jedyne, z czym musicie się zapoznać, to wy sami. To dlatego, że to gra o was. Elo, Ruda, Wita 320, elo. Co wy tu robicie? Wybór moich najwspanialszych sprawdzianów, Siema, prób i Tomek wyzwań. M, to Będę zapraszam na wymagać od was żywca. absolutnej szczerości i skupienia. Żywka. Więc Siema, Tomek, to zapraszam na żywca. mamy również jokery. Jeśli macie pewność, jak odpowiedzą inni, użyjcie jednego z nich i BUM! Dostaniecie podwójną liczbę punktów. Odwiedzimy różne miejsca, by podzielić się doświadczeniami. Według mnie na tym polega życie. Na wymianie doświadczeń. Okej, jeśli jesteście gotowi, zaczynajmy naszą podróż. Czekaj, ja nie ma gotowy. No poczekaj do tego. Jesteś? Zadzwońcie do babci i powiedzcie, że dostanie sweter. Nauczymy się robić na druta. Ten sweter będzie lubiła druta. Okej, na początek zadam pytanie, a wy odpowiedzcie do Ten sweter będzie lubiła druta. sweter dla zwierzątka domowego. Dobra, to tu pasuje. Pamiętajcie, im więcej z was się zgodzi, tym więcej punktów uzyskacie. Chyba wszyscy odpowiedzieli. A, To Nanek się odpowiada. nazywa przyjaźń. To się nazywa Dwie osoby przyjaźń. dostają punkty. Nanek, ty nie grasz? No, aplikacja mi się zawiesiła. To co ty za telefon masz? To Quick poleciał Banboya, obgadywujecie reklamował. To on mi powie, że ja go obgadywał. To uczyłby lat To jest swoich. siwy miech. Ja opie tu reklamował, lalek że takie do pady, kupa, opie no. piękne robi, Ja tu wolałbym tu narysować bady, szkic takie twarzy knefle, swojego wroga na fajne. marchewce i wsadzić ją do Ja. sokowirówki. Ja to Co słyszał, to soki worówki? Nanek, jak... Ty grasz dalej Nanek, czy nie grasz? Za chwilę Nanek. koniec! Słyszał Lank. Przekonajmy się, co myślicie. Ani cześć nie napiszę, ani Ty w dla dupa waszej mnie. dwójki. Joker zadziałał Jokery. tylko dla jednej osoby. Objęto prowadzenie. Kto zyskałby szacun na dzielni Ja dzięki robieniu pierdolę. na drutach? Lanek, wyglądasz kurwa jak z tej bajki, kurwa. Ten Tylko monster drutami czeka tam. najwyższej jakości wypada jeść w wykwintnych japońskich restauracjach.
Zobaczmy twoją odpowiedź. Noż kurwa. Dwóch graczy zwycięża. Początkowo myślałem, że to Tomek, ale Tomek to nie. Ale kurwa, bez gdzie Tomek? obrazy, no nie, tam druty. Proszę o Na wielkie drutach. brawa dla genialnego zawodnika. Zależy o jakiego druta chodzi, Dwóch nie? graczy No, no, prowadzi no, ramię no. w ramię, ale na jak długo? No Quickpull, no poważnie ci go, no Tomek był. Tomek, powiedz mu. Czyje dzieła nadawałyby się No, do no, postawienia na targu słyszałem produktów to. rzemieślniczych? Słyszałem, że była reklama, że bardzo fajnie ci napisze, klefle, Rosko guziki miał ci kiedyś porobi ekstragan z i serami. można to chyba nawet Przeźmił jeszcze wzorze cofnąć. twarzy gwiazd. Jak nie można tego Dobrze cofnąć, mu to szło. na pewno Jedynie potwierdzam Jean-Claude to. Van Damme A jak powinien ktoś mi być nie nieco wierzy, to proszę dojrzalszy. do mnie zgłosić. A są prawie to wybierajcie. dzieła na dwa. Nie na targu podobno do komuś. O, 6. Dobra. Noż Nikt kurwa. nie no. wygrywa. Ojej. Ojeju. Kuba, siema, Kuba, witam cię serdecznie. Zrobię to teraz. Gdy wylądujesz w towarzystwie bohatera, odkryjesz, że bardzo szybko znajdzie się on w centrum się zainteresowania. poskręcało, kurwa, Ten strasznie. moment właśnie nadszedł. To tak jak ciebie po tym jogurcie W następnym kilogramowym. pytaniu użyjemy Dobra, kilku skinął. zdjęć z mojej kolekcji, więc skupcie się proszę. Co ta osoba wykonałaby na szydełku? Wybierzcie, który obrazek najlepiej odpowiada na pytanie. Zdobędziecie więcej punktów, jeśli więcej osób się z wami zgadza. Nie, chuję, to. Zobaczmy odpowiedzi innych. O, Brawo, nadchodzi Paweł. wojownik. Kuźwa. No. Punkty dla ciebie i ciebie. Jeszcze Joker poszedł, kurwa, to było pewne. To było pewne, chłopcy. O, Na Samo prowadzenie to wasze wysuwa się ruda, wie. nie kto Było inny wiadomo, jak no. nasz nowy lider. Haha, kurwa. Dajcie znać, kiedy będziecie gotowi. dobrze. Czas na odrobinę kreatywności. Dam wam obrazek, a wy będziecie musieli coś do niego Kuba, no dorysować. powiedz Quickpollowi jak było. Była reklama Quickpolla, że fajne pady robi i w ogóle. Narysuj czapkę wydzierganą przez tę osobę. Chodź. To nie potrafię rysować. Co? Mieliśmy czapkę w nim. Ile mam czasu? Zobacz, 40 sekund. Ty w ogóle, no. Jeszcze niecałe 40 sekund. Kurwa, nie tym. Już mam. Zostało 30 sekund. Za co mam wpierdol? Już tylko Co to 20 Quickpoll sekund. zaś robi? Zobaczmy, co narysowaliście. Co to? To kurwa jebnął. Jakie chuje. A to nie wiem co to jest. No ja też nie, w ogóle nie zdążyłem ten. Rzucać. Jak brzmi decyzja? Odbijacie wynik, świetnie. Poszedł. Jeszcze Joka kurwa ryba. Co za zgodność Nie. umysłu. To Haha. zasługuje na dodatkowe jokery. No proszę. Tomek nam wygrywa. No. Hefty. Pobawimy się w naśladowanie. Pokażę wam zdjęcie, a wy spróbujcie powtórzyć tę minę. Quickpoll was windą. Zrób minę jak na zdjęciu. A ja to, Witam. Ja też ją witam. Czy jego. Tak, zrób taką minę. Zrobić taką minę. Nie, kurwa czekaj, jeszcze nie.
Dobra. Szybko, zostało 10 sekund. Już mu. Czas się kończy. A chyba najlepszy. Tak jest. Co tu mamy? A to Eryk podobny. Weź ruda światło u ciebie zapal, kurwa, bo cię w ogóle nie widać, tylko zęby jak Prądu szczerze, nie ma, kurwa. prądu nie ma. No, Jak u Quickpola. kto zrobił najlepsze 5 sekund. minę? Lokko, siemano, siemano. A będzie ciekawie. Wszyscy Brawo. dostają punkty. Jednak ruda wygrywą. Ciekawe na Kiedy ile. widzę taką Oj. zgodność, od razu mi lepiej. Kurwa, goniec. Dostajecie po czokerze. Opiera na pełnie blisko. W porządku. Odkładamy druty i A ja się w chuja staram, nie? Najmniej się staram, wiecie o co chodzi? To chłopak tak wygrywam. Mam następny film. Pora pomachać gałęziami i zatopić się w mchu. Uhu. Poszukamy leśnych stworzeń. Wszyscy dostają Jak dodatkowego jokera. Znanek się mchu zatopi, to kurwa końca nie będzie widać. No. Zasady jak wcześniej. Zadaję pytanie, a wy wybieracie, do kogo najbardziej pasuje. Kto uratowałby robaka, który zapuścił się na szosę? Kurwa. Jak patrzę na Nanka, to ja pierdolę. Spędziłem wiele godzin wakacji na wyławianiu ledwo żywych insektów z basenu. Aż do teraz udało mi się uratować 742 istnienia. Zobaczmy, co wybraliście. Takie dobre serce to ma jedno jeden tutaj, nie? No, wiedziałem. Ten by go kurwa zdeptał, a tamten by go podpalił, także został wykonany. Co za zgodność umysłu. A? No. To zasługuje na Dobra dodatkowe inwestycja. jokery. I zaś kurwa hachar. Pieruński. Gdybyście znaleźli gniazdo szerszeni, kto przewodziłby akcję jego likwidacji? Mówiąc o złośliwych owadach, Roscoe miał kiedyś wielki problem z termitami w swoim domu. Potem wymyślił prostą zasadę. Jak ich nie zabije, to się chociaż naje. Ja wiem, kto to będzie robić. Nadaje się do tego prawie koniec. 100%. Hachar myśli. No ku, Tomek, tak? Ach, kurwa. Ale ja nie poczytał dobrze pytania. O. I po jokerze jeszcze kurwa. A jak mnie Miałeś przegonił, to. kuźwa. A jeszcze Nanek, nie bój się, jeszcze tu Miałby będzie. podejść najbliżej polnej myszy. Polnej myszy Ja wiem co. i tylko jedno. Myszy mają tylko No. dwa Żaden z nas, podstawowe kurwa. wyrazy twarzy. Boję się! I Daj mi sera! To już daje jokera od razu, bo to musi być fałszowa. No kurwa hopie. No co wy robicie? No kurwa Ty już zaś mnie Nanek. prześcignął. Ja z wami nie gram. A kurwa ciule jeszcze dojdziemy. Kurde, bateria mi całówka wpada. kto namówiłby kogoś do pocałowania żaby? To nam wybu kogo? Trzeba Już wiem uważać, kogo. żeby nie trafić na ropuchę. One nie Jak zmieniają zawsze, się w kurde. ciąży, ale Co by całując namówił staje kogo, się żeby ropuchą. przekonał Zastanów się całą dobrze. żabę? Pomyśl. Pomyśl. Ja wiem, Nie. tak samo. Czas się kończy. Tak samo jak było z jedną rzeczą, nie powiem jaką. No. No nie Nanek. powiem, Wszyscy są powiem, pewni że swoich Nanek, odpowiedzi. z dobrego Nanek, kup serca for- właśnie. Nanek, kup Fortnite'a, pogramy. Kurwa! Ja nie gram z wami. Słuchaj, Quickball pytał się u ciebie Na przedzie Kamil, nasz zapytać, eksperymentator. kiedy sprzedajesz GTS? Mieszkanie? Wiem, że myślisz, że A po nikt co mam nie sprzedać pamięta. GTS-a? Przydałoby się zrobić kilka wyścigów. Masz rację. Ale zapamiętają to.
Oj, Ale czekaj, czyli co, mam Czas Kuba na grę kolejne sprzedać? pytanie ze zdjęciami. A, co? nie, to Jakie nigdy. Jakie zwierzę? zwierzę najbardziej przypomina ci tę osobę? Nigdy nie co tego? sprzedaję. Wiewiórka krzyczy do sowy. Nie jedzcie tego! Nie wiecie, gdzie leżało! Jakie zwierzę nie będziesz mieć tę osobę? No, Te kurwa nanka wyobraziłem, dobra to jest to. 5 sekund. Ja nie wiem, ja tak zgaduję. A teraz To pora na wybierz. zabawę. Wszyscy kurwa. dostają 0 punktów. no. Czekaj, coś szybko Jeszcze zobaczę. Jokera. Jokera stracił. Ruda. Ruda wdupiła. Dajcie znać, kiedy możemy grać. Już. Kolejna gra to wyzwanie słowne. Musicie mi powiedzieć, w jaki sposób ta osoba dokończyłaby to zdanie. Kiedy ta mysz przebiegła mi po nodze, ja... Dobra, jestem z powrotem. Czekaj, jakie pytanie było? Hachar mówi, kiedy ta mysz przybiegła mi po nodze, ja... Zostało nam jakieś 30 sekund. Sekund. Dziesięć sekund. Chyba ciężkie takie szybko odpowiedzieć, No, chłopie. a co? Prawie Nie koniec. takie łatwe, nie? Rozwatą Opie, się trzeba do pana. myśleć. Trzeba myśleć, panie, a nie... Czas zobaczyć, co tam wymyśliliście. Wybierzcie odpowiedź, która wydaje się wam najlepsza. Chyba mamy odpowiedź. No Kolejne to punkty dla grupy. To jest niesprawiedliwe. To jest niesprawiedliwe. Tylko jedna osoba rzuciła Jokera powyląduje i któryś tam, nie? podwoiła punkty. Kiedy widzę taką zgodność, od razu mi lepiej. Dostajecie po Jokerze. Oj, tak, Nanek, wiem, żebyś to powiedział. Dajcie znać, kiedy chcecie zacząć. Jeszcze tym swoim, kurde, tym, nie? Zostawmy je Tym w swoim spokoju. akcentem. Jaki Akcentem. I że mi wyjebał i powiedziałem, węgla nie ma. Węglo. Rozumiesz to? Węgla, rozumiesz? Ale Rozumiesz? rozumiesz to? Pora odpowiedzieć na pytanie, które ludzkość zadaje sobie od wielu lat. Co się dzieje po Rozumiesz śmierci? to? Dam To jest wam po taki Jokerze. trudny tekst jak... Pamiętajcie, że You zbliżamy się do talking to końca. Czas na kolejne pytanie. Kogo przeraziłby fakt, że wszyscy po śmierci są sobie równi? Myślę, że po śmierci wszyscy trafimy do wielkiego zoo, w którym zwierzęta będą oglądać ludzi w klatkach. Kurwa wydaje. Wszyscy wygrywają. Co beki, nie? Co za zgodność umysłu. A? Aha. To zasługuje na Ej, dodatkowe faktycznie. jokery. Faktycznie Ale tak siwego jakby się wszyscy brakuje. z nami, nie? No, jakby się wszyscy z nami, nie? Obcy. To jest wspólnota normalnie, kurde. Kto po śmierci straszyłby kościelna. swoich Zdobyłeś przyjaciół jako trofeum. duch? Aha, Co? jak to po śmierci Co po by trafił śmierci? Czemu swoich od razu przyjaciół jako duch. straszyć? Przecież wystarczy tylko chować im klucze oraz portfele w różnych miejscach domu. O, Najlepiej, no gdy to akurat się tutaj, śpieszą i muszą tutaj gdzieś to wejść. nawet Jokera rzucę. Ojdź się. Wybaczcie, Kurwa. ale nie dostaliście. Kurwa, chłopaki, tak to się pomylili. Ja bym wszystkich opierdolił. Tomek, łobuzie. Co ci chuja w buzie. Tomek, Kto chciałby przeżyć wieczność, łobuzie. robiąc co dzień to samo? Nie Czekaj. straj się, póki cóżę. Kto chciałby przeżyć wieczność, robiąc co dzień to Ja samo? bym chciał. Tomek. A nie, Nanek. Live dziennie Nanek, walić i Nanek. piwsko pić. Pokaż swoją odpowiedź. Wszyscy dostajecie punkty. I to Jeszcze z niesprawiedliwe. Jokerem, Jokerek proszę. Jokerka jeszcze proszę.
Każdy. Jest sprawiedliwy, ale nawet Kiedy widzę pocisnął taką Jokera zgodność, ty. od razu mi lepiej. Joker Dostajecie po Jokerze. złoty trofeum. Proszę. A zmieniły się zasady, bo kiedyś no miałeś 3 jokery na tym. Kto Nie, to są narzekałby 3, na czekaj. zbyt jasne światełko w tunelu? A, to wiem kto. No, tu już jest Ej, jeden. zgaście to! Próbuję tu umrzeć w spokoju! No. To kurwa nawet Jokera dam, jak przegram to pierdolę, no. To tylko tutaj z całej okoliczności. To jest tylko jedna taka... Dwie osoby dostają. O, weź. Jak my cię znamy. Jestem po Jokerku. Tak, gdzie Zwykle to? nikomu nie Kurwa, podoba się kurwa, proces znowu myślowy grają naszego frajery. lidera, ale dziś jest inaczej. Cytuję. No. Spróbujmy teraz dla Będę odmiany zawsze się przemaglować wkurwiać. Co ci pasuje? któreś z was. Tym palcem z buzi. No, domaluj jajca i Czas chuj na będzie. zdjęcia. Jakim aniołem byłaby ta osoba? O kurwa. Nadal nie jestem przekonany, że anielskie skrzydła są na tyle duże, by unieść ich ciała w powietrze. No to kwestia aerodynamiki. Ja już mam wybrany. Interesuje mnie co wy wybierzecie. Chyba wszyscy odpowiedzieli. Ja bym wybrał też chyba. Aaaa, kurwa. Brawo, Hakar. Nie, no panowie. Myśleliście... No kurwa, jeszcze Joker padł. Pierwsze miejsce czeka na chętnych. Patrzcie, porówno są. Dobra. teraz się Kamil musi pomylić, ty się musisz pomylić, ja muszę Czas na wygrać. kolejne rysowanie. No, będziemy jak rysować mu po poprzednio. ryju. Dopasujcie To ten wy obrazek byście do się osoby, o pomylili. której mowa. Narysuj, co zobaczyłaby ta osoba w tunelu ze światełkiem na końcu. Mm. A gdzie tu się odgumuje? Kurwa, muszę zgumować, bo mi pocisną. Nie. Ile mamy Zostało czasu? nam jakieś 40 sekund. Okej, dobra. Pora powoli kończyć. Zostało już tylko 30 sekund. To nam jakieś 20 sekund. Okej, 10 sekund. już mam. Czas się kończy. Uwaga. No dobra, to co tam mamy? Tam już koniec, kurwa. Tam już był koniec, tylko ksiądz i koniec, kurwa. Ej, no nie wiem, kurwa, chuj. Pierdolę. No, A ja Jokera nie ryzykuję. Przekonajmy A co? się, co myślicie. ja też nie, ale... Nie, No, kurwa, część z was się Ruda. siwy poleciał na rudo, no. Kurwa, a mogłeś Siwy dać do poleciał na Jokera. Ruda. To Ruda poleciała na siwego. Je! Nie, myślałem, że krzesło złamałem. To mogłeś fotę jedną No, znowu. to by było na co zbierać. Rozciągniemy mięśnie No. twarzy. Tak jak wcześniej, musicie powtórzyć minę ze zdjęcia. I na ze zdjęcia. Zrób minę jak na zdjęciu. O! Cię Tylko wysiliłem. zostało 10 sekund. O. Kurwa, że Pora to... zobaczyć, jak wam poszło. Zęby mi prawie wypadły, kurwa.
A ten zaś to pokrzywił, opie, ani... Jezus Maria! Jak kurwa kto wymyślił? Cześć, Dawid, cześć, Jak witam to, cię kurwa, serdecznie, robicie, cześć. nie? Ten to odjebał go, kurwa, strasznie tego, kurwa. Kuźwa, jak on to zaś opie pokrzywił i w ogóle... Który zrobił najlepsze mina, no. No nie no, ten mi się nie dupił, no. O, Daję Jokera, bo to było pewne. kurde, ja nie zdążył. Kurwa. No. Ale widzisz, zaś porówno macie, nie? Ej, ale ta opie mina nie ma podobno, co to jest za oszustwo jakieś? Zbyt długo byliśmy w próżni. Wynośmy się stąd. Opie, jakie loty. A, Quickpol już chyba uciekł, Dawid, wiesz? I gra ostatnia, za to super fajna. Zróbcie sobie selfie. Unikajcie No nadmiernych Boże. zbliżeń, żeby zostawić sobie miejsce na nieskrępowaną twórczość. Selfie? Ja. Co mam Zdjęcie zrobić? pysku. Wszystko. Okej, wyglądacie pięknie. Zaczynajmy. Ozięble? Co to kurwa za wyraz? Ja go nie znam. Co znaczy ozięble, ludzie? Szybko. Nie wiem, tak bez serca. A w porządku, leci powoli, Dawid. Kurde, pierońskie krzesło. W porządku, Dawid, leci jakoś powoli. Boże, co ten to zaś... Co on to zaś tam porobił? Co? Tak, chyba... Ej, Uwaga! Podejrzane selfie w drodze. Obejrzyjcie rysunek i spróbujcie się zainspirować. Lada chwila, zaczynamy. Nie mamy zbyt wiele czasu. Za Okej. chwilę przekażemy obrazek kolejnej osobie. ...40 sekund. Tylko 30. haj tam cygaro. Jeszcze jakieś 20 sekund. Kierus. Dawid, co byś się od Tomka? Już niedługo, niecałe 10 sekund. Nie, chyba nie. Ostatnie wymieszanie do dzieła. Czekaj, bo Tomek się tego Dobra, zapiści. na magię. To? A pierdziele, i co ja tu mam domalować? Czuk. Do tego tu proste. Zostało 40 sekund. Zostało 30 sekund. Już tylko 20 sekund. Kurwa, czekaj, bo zjebałem, ja pierdolę. 10 sekund. Ja, Dawid, to je to. To je... Znaczy, to je to. To prawie jesteś koniec. ty, tak się ta gra nazywa, tam zdjęcia możesz i robisz, odpowiadasz Dobra, na pytania przez zobaczmy, telefon. co Zjebałem, stworzyliście? zjebałem. Ale tak było. Dobra. Ruda jako sędzia. ZK, kurwa. Na 2 lata. Chirurg. O? Faraon. Kurwa, jakie serce. Kurwa, wszystkie są dobre, no, Ja, ale ten Dawid, wyszedł zrobił najlepiej. konkurs opada. No ci powiem, że dzisiaj jest 5 i jeszcze już Czas się kończy. do 24 szansa. A co ja mu wysłać? Danek, wysyłaj. Dul.
Nie zdążyłem. Obojętnie. No Boże. O, Nie Oj, dostanie. kurwa. No, Ej, a my ale mamy tak- remis, kurwa, z Nankiem. No cały czas, Pora cały czas. sprawdzić wyniki. Prowadzicie tak długo o tym remis, że chuj, nie? Szczyty są dla samotników. No za to widzę, że na dole urządziliście Trzej imprezę. królowie, proszę. Powodzenia trofeum. następnym razem. Zdobywca pierwszego miejsca szybuje na skrzydłach Wiktorii. Gratulacje. to już? Trofeum, No. jakie serce, przyjaźń Świetnie bez było was granic. poznać. Mam nadzieję, że wkrótce znów zagramy. No to koniec. Co, jeszcze jedna Tak? runda? Aha. Wygromy w coś. Ja panowie muszę już wyszedłem na godzina. Okej, gotowi na małą przejażdżkę? Zanim zaczniemy, musicie wybrać sobie kartę i wpisać swoje imiona, żebym wiedział, kto Co? jest kim. Proszę? No, to powinno Pogrę wystarczyć, jeszcze. żebym dopiął wszystko na ostatni guzik. Nie, to chyba odpuszczam na razie. Nie Tylko jedną grę śpieszcie się, to wygrałem. będzie świetna zabawa. Ja na No. też, bo kurwa muszę Dajcie na znać, wszystko gdy będziecie wstać gotowi. Spoko, spoko. do roboty. A ty co będziesz jeszcze? No. Będziesz grał teraz coś? Zagrać. Koda chyba troszeczkę pociupia. No. No, A ty, Kamil, w co będziesz grał? no jeszcze chciałem zobaczyć sobie. Ja co pójdę w Gran Turismo, jeden wyścig powinien zagrać. I to jest związek. Tracono połączenie ze siecią. No bo tego, bo aplikację wyłączyłem. Aha. Dobrze. No, to ja też to wyłączam i dobrze. Nanuś przyjacielu serdecznie, kurwa, normalnie bym został, ale bez kitu nie Dobra, chcę i ryzykować. wyśpij się, ginter, hopie. No kurwa. Richtig. Rykty A to chłopaki. Dawid, wysłałeś. Że pozdrawiam was Daj mi to wszystkich zdjęcie, serdecznie. Ja też posłał. A ten posłał mi ktoś, znaczy Patrio posłał, nie? Że dostaje dodatkowe 10 punktów za obrus. No. Nie wiem o co Aha, chodziło, no, ale... kozak, nie? To zdjęcie co żech ci posłał, nie? No, widziałem. Kozak, nie? Fajne. Czekaj. Nie wiem, obejrzymy. Gran Turismo. No, Obejrzyj. także ja tam jeszcze wszystko dobrze. Dobra, jutro o Dobra. 5 rano będzie konserwacja Dobra. serwerów. Z czego? Gran Turismo. Aha. No ale ty, to jutro jakieś plany może tego Division? To tak, właśnie mam zamiar, tylko trzeba No. tego, nie? To No. a siły będzie jutro? No, ale nie wiem, czy on będzie grał, wiesz, bo kurwa ma tyle z dziećmi, tam musi załatwiać, że ona ma drugą zmianę i to u niego ciężko to wygląda z graniem. Ale Danek też ma przecież Division, to byśmy mogli chociaż w 3 pójść, nie? Jutro. To Nanek musi pobrać, dlatego pytanie tam chyba No, tego Nanek- Season Pass nie jest wymagany, nie? Do tego, Nie, do właśnie PvP. nie, do tego A nie. co mam zrobić? Nie. bo to wydali- no. No bo dzisiaj patch wyszedł do The Division Aha. wielki. I co to tam niby lepszego jest? No. No fajnie, że Eee. 4x4 tam Kamil lepiej wie, dobra? No tam Dawid, dodali ty tak czekaj. nowy rejon mapy. Dawid, ty obuzie, ty się o Madzia nie interesuj. Czy Madzia śpi, czy Madzia nie śpi? Kierowcy już mi piszą, czy Madzia śpi. Łobuzy jedne. Ja bym Nie- coś nie powiedział, chodzi- ale ja mam takie jak to się mówi. Kurwa, moje słownictwo jest trochę takie kurwa niepoukładane. Dlatego zamknę buzię, bo ups, mógłbym coś wyskoczyć z tekstem. Kurwa, nie chcę nikogo obrażać, także No. napiszę ci to w wiadomości, co bym Dobrze. powiedział na to. Dobrze, i niech to tak pozostanie w tej wiadomości. Aj, Boże. Ja się pytasz, Nanek, co tam dodali? Dodali nowy rejon mapy. Tryb 4x4. I co tam jeszcze? I tam zadania, bronie, tak dalej, tak dalej. 2 nowe tryby są ogólnie dodane. Gdzie budujesz fortecę, się bronisz, tak dalej też przy okazji. Przed kolejnymi W falami. Fortnite.
Nie, w The Division. Budujesz fortecę. Aha. Mam. Nie, Dawid. Nie, się wygłupiał. Madzia śpi jutro. To luz. To moja żona nie pozdrawiała, to chyba śpi, no to... Ja też idę już, kurwa. No to nią tam przytul. No jako, no koniecznie, nie? Ale ja kurwa ci powiem tak, tak za często się przytulać też nie możesz, bo się później dusisz, kurwa. Nie? Ja nie wiem jak ty się zaś przytulasz. No. Chociaż patrząc po twoich takie 110 kilo, łapach, jak to by się wydupisz. bał się z tobą przytulać, bo byś No, mi no. rygosu No. połamał. Nie, ja bych ci ruszał skórą, ale w innym czymś w dupie. O ty świnio! Wcale niczym innym nie było. O ty świnio, obejrzyj go. Borek, ja słyszałem, obejrzyj go, obejrzyj go. Ale obejrzyj go i no. Nie, Ale czekaj, bo zaraz audition będzie. no widzisz. Podoba mi się twój entuzjazm, żołnierzu, ale masz już rozkazy. Kurwa, nie mogę. Ludzie, nie namawiajcie mnie do złego. Ja muszę tu do pracy, ja tu pierdolę, muszę stąd uciekać. Kurwa. Nie no, siedź, nie. To uciekaj. Nie bój się. Siedź. No, cieknie. Drogi żołnierzu, to miejsce dla ludzi o wyższej Obejrzyj. Ale obejrzyj, co on wyprawiał, obejrzyj. Korzystaj, póki tu jesteś, ser. Dobrze. A chyba powiedz czasem mi, zejść skąd z- te... Lanek, No. a No. No, a widziałeś wczoraj ten filmik, co ci wysłałem? To USC? Ja, USC, czy to było? No. oglądał. A powiedz, co chciałeś powiedzieć? Skąd te co? Fajnie, że ci pasuje. Tu w kodzie te CP, te monety skąd brać? Już jak się kapnął, że trzeba je kupić. Mam czego No to jest dobre. Kurwa, miałeś tego koda wyrzucić już, ej. Powiedziałeś, że już nie będę grał, bo cię wkurwią. O, ale widzisz. Ale obejrzyj. Obejrzyj jaki ty. Czekaj, co ja tu fajnego dostał? Parze, pyski, Lanek, a co Lanek, jak święta u ciebie będą w planach? święta. A No. No nie byś robił live'a, kurwa. nie wiem czy mi moja pozwoli. To ją zaproś, nie? Na live'a? Nie, żeby ci czytała. Ej, Kamil, ja teraz patrzę, ja mam tą grę tutaj na płycie, nie jest ona na tym. Ale jaką? No ten horror. Znaczy I co ty zagra? Kurwa, nie, o tej co ty gadałeś. Dead by Daylight? No, A, 5.13. Dead by Daylight, no to jest... A, to nie wiem. chcę, No. No to ja mam tom, a nie mam piątkę 13, mi się pojebało. A piątek One nie takie masz? Podobne. Nie. A mi to się pojebało z tym. piątek 13 lepszy jest. Lekko, że będziemy grać, No. lekko, nie ma problemu. Ale powiem ci, że w Niemczech nie było kurwa tej gry w ogóle. Nawet nie wiem, No czy ona jest możliwa. bo piątek pudełkowa do kupienia. ona jest, tylko ona cyfrowo, a pudełko wyszło niedawno, więc pudełko teraz Aha. już jest dostępne. A, Aha. a ja kupowałem cyfrowo, bo tylko cyfrowo wyszło. No, aha. No widzisz, kurwa. I dałem za nią 120 zł jakoś tak. Tak? Wtedy, no. No to chuj. Obejrzyj. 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 Ale obejrzyj i no. Co kurde, nie wiem, czy siedzieć na imprezie, teraz chwilę być audition, a chciałbym się na wyścigu skupić, a dobra, mogę siedzieć na Siedź, wyścigu. kaj pójdziesz. Ja też Dobra, jeszcze to- tak sobie chwilę posiedzę i pogadam, nie? Bo tak szkoda zostawić kurde chłopaka, nie? O, Jak tu A jadę kurwa wyścig właśnie. nawdupiał się obiadu, nie? aż mu bebechy rozjebał. To Borek sobie przypomnę jogurt Tomka to. No. Takich rzeczy Później- jak ja miał kurwa hopie. A nie, dobra, nie będę gadać. Bo się później będę musiał tylko liście podcierać i tyle. Między samochodami. No. Znaczy mówię, tricepsy mam tak spuchnięte, że jak po siłowni wrócę, to kurwa dobrze dupy nie mogę podetrzeć, kurwa, to muszę się kurwa ocierać od swojego kota.
Nie mam słów. O Boże. Chcieliście kurwa wariata, to macie, no to co? Nie mam słów. Trzymajcie. Nie, żartuję, nie wiem. Coś Nie. kurwa, coś trzeba go dać, nie? Ja no. Jak się kurwa nic nie robi, to się go oda coś, no. Przynajmniej wesoło, nie? Dzisiaj takie jaja byliśmy z Siwym tam na tym kursie, wiesz, tak siedzimy sobie tam kurwa ładnie, pięknie, nie? Tam taki kurwa tam ciapaty, jeden obok mnie siedzi z taką ciapatową siostrą, nie? Tak kurwa tam godo, ja byte, ja, dankę, tak dalej, tam dalej, nie? Wszystko ładnie. I on coś tam dupił kurwa, czekaj, jak to było? Ich habe, nie? Ich habe, że ja mam, nie? A ta nauczycielka zrozumiała i tak na całej klasie ich liebe dich. O kurwa, ja tak patrzę na tego ciapatego, ten ciapaty na mnie taki uśmiechnięty jak taki pedał i tak ja, ty kurwa, co ty kurwa do niego mówię, co ty kurwa się śmiejesz? Jak kurwa, ich liebe dich, przecież powiedziałem ich habe, a nie ich liebe dich. A ta nauczycielka ja. I tak żeśmy stali z Siwym, tak patrzymy na tego chuja, tak wracaliśmy już do domu autem i tak sobie jedziemy, tak mówi, kurwa, patrz, chłopie, z tego chuja jak widzę, to taki tak z tą brodą, takie dupno i tak się wycierał, to śliny, jak ślinę w nim wjebałeś. Jak ze śliniaka zajebał, to tak ścierał się po tej brodzie. To nie musiał widzieć, chłopie, to już, kurwa. On tak wyglądał jak ten taki Aladyn, kurwa, nie? Ale Niemki są brzydkie, Tomek. Niemki? No. Ja nie mówię o Niemce. Ja mówię o facecie. Ale nie, mówię ogólnie, że Niemki są brzydkie, nie? A no przecież pomysł i kurwa mają, to ich jest cała przyszłość, kurwa, nie? W Niemczech, nie? O. Frytki, kurwa, z majonezem, kurwa. A idź pan. Jak krokodyle, kurwa. Jak krokodyle, kurwa. Mało rękach, kurwa, małe nóżki, dupny brzuch. To jest to dziś, kurwa. No i to jest wszystko, nie? Przestań. Cały krokodyl, kurwa, nie? Przestań. Ja by nie mógł, ja by się, nie wiem. Ja by został gejem, jakby miał mieć Niemka, żona, ale... Co ty, joby się wyjebał żebra i sam by się pochylał, kurwa. Nie? No, wyjebane, nie? Nie no, Tomek, jesteś za zabójca, nie? W tych tekstach, że jest zabójca. No coraz bardziej mnie pobijesz, nie? Weź Nanek, posiedź sobie chwilę z Tomkiem, Siwym, z Odiszonem, to posłuchasz, to ci kurde... No. Ja się nie boję. Ja się tam nie lękam, no. Ja się tam nie lękam. Słuchajcie, do swoich ludzi to kurwa ci godą, no. Jak się kurwa kłada, może granaty cilać, nie? Zostanę. Tomek, zaś mi zboczone zdjęcie posłał. Chodź. Ty, ja pierdolę ty. To jest żyć? Aha, to jest twoja ręka. Ty chuju, ty to jest życie? Jezus Maria. Ruda, słyszałeś ją? To jest życie? Tak, słyszałem. Jako łapa. Ludzie, powiem wam na live nie chcielibyście tej łapy widzieć. Oj, no nie chcieliby. Jeszcze jak przyjdzie taki pedofil z Londynu, to kurwa, zobacz na plato. Zboczeniec, kurwa, nie pedofil. Pedofil to kurwa dzieci krzywdzi frajer jebany. Takich kurwów nie toleruje. Ale mówię o zboczeńcu, nie? Wiesz jaki Nanek zboczeniec z Londynu? Znasz go? To. Kurwa, nie znasz tego. No ci fotka już wysłał od niego. Ten taki z zarośniętą klatą, kurwa. Kiery zboczenie. Kurwa, zaraz ci wyślę jak rok, no. Zboczeniec z Londynu. To była taka historia o nim. W Londynie tam jakaś mieszkał. I to było na faktach, nie? Nawet kurwa to w telewizji go doli, nie? Że chuj... Kurde, co za gnój ubił mnie. Ej, No. Nanek, on się tam mieszkał, nie? No. I przyszło kurwa dwóch jakichś kurwa złodziei i chcieli go opierdolić z kasy w chacie, nie?
On się wkurzył i złapał, to kurwa trzymał chyba tydzień w piwnicy. Aha, i ten, urywał. to słyszałem o nim. A jak go zamknął, jak wyciągali tych z piwnicy, to jeden i drugi tak jak takie myszki oglądały się na ciebie, takie już kurwa wyruchane, a on tak siedział z takim browarem w ręku na łóżku, tak patrzy jak pasza i... A to słyszałem. To akurat słyszałem. No. Tomek, To przestań mi właśnie, takie kurwa, zdjęcia bo to jest posyłać, bo jeszcze to moja obejrzy. No to właśnie, że... No to te zdjęcie to jest zboczenie z Merwinu, czyli... Poczekaj, bo jak Tomek wysłał donajka, to zaraz jej mi wyślę, kurde. Ja tobie wysłałem, to jest to same, co było wtedy. A kiedy? Ty chyba wtedy nie wysłałeś faktycznie. Nie? Ja ci wyślę. Ja ci wyślę, ja ci wyślę. Poślij mu. Aha, to. Niech w nocy też nie śpi. Zabójstwo potwierdzone. Ja jestem ciekaw, to kurwa... Tamten kurwa łoś z tego kurwa komentarza tam zobaczmy, no tam je znajdę. Kurwa może odezwała coś, nie? O Boże. I tak wszystko git. Kurwa ile filmików dzisiaj muszę obejrzeć. 3, 1. Ariel też się nagrał. Kurde. Ariel już nie robi live'ów? Ariel już nie robi live'ów żadnych? A nie wiem, No. nie wiem. A ile on tam z klubów wyrwał? Ja sobie driftuję w tym Gran Turismo teraz. Dawid, prywatne zdjęcia, prywatne. Kuźwać. Private. Prywatne zdjęcia. Nie, Dawid, no nie mogę udostępnić. Nie mogę, bo byś miał koszmary w nocy, rozumiesz, z pampersem byś musiał spać. Tak. Nie. Później kurde Tomek przyjedzie, chałupę ci przebeblowanie zrobi. Po co ci to? Samym tupaniem nóg. Sobie wyobraź, że do dzisiaj jakby kurde tego gazeta od Tomka do Tomka nie dotarła, to Tomek by mnie kurde połamał. Nie. Jak nie Tomek, jak nie? Z taką łapą to chłopie. Nie, to kurwa, łapa pójdzie, to byś nie pocisnął, to że stara kurwa. Ty kurwa pierdolona ociera kurwa o asfalty, kurwa cerujesz te rajty kurwa cały tydzień. Ty nie chodzisz w tej rajty za chuju, będziesz się cerował do końca roku, jak ci chuj pod dupkę wleje. Tak bym powiedział i pierdolił mu tę gazetę. Tam kurwa jeździł do Polski, żeby za kurwa gazetami ścigać, no kiedyś to jeszcze ja. Za 10 zł kurwa rękawy łamał, kurwa. Ale teraz jebano. To śmiech na sali. Można się pośmiać i pożartować, nie? No. Zabójstwo potwierdzone. To widzisz, jeden się No chyba, obrazi, a że cię drugi... ktoś wkurwi. No chyba, że cię kurwa ktoś wkurwi, wiesz o co chodzi, nie? Cię No. podkurwi jakaś kurwa, no to różnie było, no. Kurwa, nie... Chłopie, nawet nie chcę się myśleć. Dawid, no to tak by takie ci, chujowe rozumiesz, życie jakiś... ktoś posłał zdjęcie kulturysty. No to takie zdjęcie mi Tomek posyła. Łapa Jagionoga. Kulturysty, Łapa to jest- Jagionoga. Wiele ty masz ten... Kurwa, nawet w twoim przypadku to jest dwie. O ty świn. Dwie łapy. Dwie nogi. No widzę, wiem o co ci chodzi. Te wiele ty masz właśnie w tym obwodzie. No, 47. To ty więcej masz. Nie, 47 to tak tylko wygląda. 47, tak. 46 nawet. Zależy. Od dni treningów i od odbiercy. Zwycięstwo. Tego Obejrz. Obejrzyj. Zabójstwo potwierdzone. Trzymaj się Dawid, dzięki żeś był. Trzymaj się, cześć. No pada, dzięki za ten. Teraz kurwa ktoś coś posłał, no bo to, no. Aha, kciuki. Wyślij kciuka. Będziesz miał kurwa Będziesz na miał plecach wnuka. Ty, aha.
Ale dobra ludzie, wyślę wam coś, tylko kurwa proszę tego nie pokazywać, bo z tym to jebniecie jak chuj, nie? Co tutaj siwego wam wyślę teraz, bez kitu. Jest chyba chuj, jebany, normalnie się pośmiejecie chuj, nie? Już to leci tam. Kurwa. Gdzie ty kurwa? Nie mogę pełno na ten? Nie rozumiem. Obejrzyj. Ale obejrzyj, panoczku, no obejrzyj, no. Czekajcie, bo... Stójcie, bo muszę okno otworzyć, bo sam jest taki hyc. Jaki sam jest hyc. Tam jest szpetny hyc. I co ja tu mam zrobić? Nie wiem, czy Audition będzie, czy nie będzie, bo wystarczacie. Czekaj, aha, jeszcze jedna rzecz zapomniał. Kurwa, teraz tego zdjęcia nie mogę znaleźć. To jest może to ostatni film wysyłałeś, czy nie? Nie, taki śmieszny film, bo on tam zrobił tego na telefonie przerobił. Chuj, tak śmiesznie wyglądał. Kurwa, co to jest? Ja muszę, aha. Nie mam. Już mnie Nie wywaliło? Powiedz, że mnie wywaliło. Mhm. To są pierony szpetne. O kurde, mu w dupę wjechałem. Słuchaj, jak to lubi, nie? No. Ajajaj. Bela. No to Gran Turismo spokojnie Easy, wygląda. siemka, cześć, witam cię. Jak tam, co tam słychać u ciebie? Wpadnij na imprezę, możemy pogadać. Co tam żeś gadał, Kamilku? Że Gran Turismo fajnie wygląda. Tylko nie wiem, czy ten Audition będzie, czy nie będzie, nie wiem, czy siedzieć, czekać na niego. No, nie no, kurwa się zawijam. Panowie. No, Ja wiem, ja już gadałem pół godziny temu, nie, ale już Która idę, ty no. masz godzina? W czasie jakim ty tam masz ten czas przesuń? tak samo jak u nas. No, tylko jaśniej jest albo ciemniej o 2 godziny różnicy widać. A. Takie by. No, to już to zauważyłem przez Skype'a, jak gadałem z Siwym, że kurwa, co nie jeszcze jasno tam mają na dworze, a u nas już ciemno na grupie, nie? To tak samo jak masz koniec Polski, kurde, i początek Polski, nie?
Ale z No. której strony? Samo, kurde. No to wiesz, no, to już zależy od której strony, nie? No, No, sorry, ale tutaj no w patrzysz, górach, kurde, i faktycznie w masz górach ciemno. rozumiesz, sierpień przychodzi, tam jest opięło 6 już cima, nie? Zależy, kurde. Zabójstwo potwierdzone. Daj z siebie wszystko. Tu wam wyślę jak z siwym w robocie, tak. Kaminka, po przerwie i taki załamany. Kurwa, znowu muszę iść, ja pierdolę. No co będę robił, będę wysyłał, nie? Nankowi trzeba te pozdrowienia, muszę podesłać. No, Tego i tego. Jebnie, co za kamper zasrany! Mam wysłać to Kamil, czy to mi No podesłać? to wyślij mnie Jakie chyba z pozdrowienia? podręką. No. Tutaj kurwa Zobacz. chłopaków z tego. Zabójstwo zanegowane. Jaki chuj, czemu ja teraz tego nie mogę wysłać? Mi się to kurwa. Siwy, co tam siedzi. Pokój sygnałowy! Mam 92 osoby zalogowane na Facebooku. To jest dużo czy mało? Co? No, nie wiem. To jest ten. Chuck Norris ma wszystkich, kurwa. Ej, O Kamil, ty nie mogę tego, pedale. chyba że do ciebie wejdę i chyba. Wydałem Czekaj. się trzeba urodzić. To tam zaraz Nankowi wyślę. Wydałem się trzeba Co? urodzić. To tam zaraz Nankowi wyślę. No za pedały. Petne pedały. Backseat, kurwa. Szpetne pedały. Palą sobie koko. Kurwa ty, a to od 18, Ja. nie? Stream jest od 18. Kto nie ma 18, to... To się Kurwa, no nawet bo nie kas- wie, to normalnie w sumie to można tutaj gadać po swojemu, albo nie. Kici. Koci, chodź tu! O jebnie, kuźwa, jaki gówny. Czekaj, dobrze, jeszcze podsyłam. Tylko to znajdę. Kometą No, sam wyślij. odczytałem. Ja kurwa gdzieś to stracić. Znaczy mam, ale nie mogę teraz wybrać, żeby tu przez Z kim dużo piszę? Z Adyszonem Co dużo za piszę na kampery Facebooku. pierońskie gnoje, powinna wam się zaraz konsola spolić. W co wygrocie? Siedź cicho, to wygrosz. Ja się ma easy, no. O mam, dobra, mam pozdrowienia. Pedał Kopiuj. pierdolony. Nie no, przepraszam, trzeba siuli pizdy pierdolonek po imieniu nazywać. No, Masz Nanek, wysłałem ci. To będzie kurwa. Siwy, chodź no Siwy. tu. Cześć pany. hello, O, audition. tak, cześć pany. Cześć Korniszonków, co masz zamiar pograć? Takie ciężkie pytanie, bo bety już nie ma. Nie masz bety? To ma Morgan, sieman Odi. Skończyła się o 19. No mi się pobiera Division. No, mi też, dlatego... Zawalili cię granaty. Nanek, chuja masz węgiel na kopalni. Będzie zimno, to się dowiesz. Słyszałem, że po 300 zł za tonę. Spokój. Kurwa, teraz to załatwione, no. Jak będzie zimno, to się kurwa dowiesz, no. Nanek, można u ciebie węgiel Tak? zamówić? Ej, Audition jak jest, Audition jak paruje, to od razu słuchać, że jakieś cukierki spierdalało, jakieś chipsy, coś tam kurwa non-stopu panowuje. Tam zawsze jakieś opakowanie się kruszy, nie? On chyba, Coś jest, on nie? chyba był, czekaj jak to No. gadają. Ci co byli w tym... Ty gnoju szpytni! To mówisz do mnie, czy takiego Do gnoja takiego szpetnego? gnoja szpetnego, co mnie zabił. Kamper Siemany. pieruński, szpetny za... Fabryka shotów. Fabryka szotów, witam cię serdecznie. Jebnie. Czym mnie zabił? Subskrypcja była? Ja, Subskrypcja była, te była? Tadek. Te Tadek. Aha. Noży mnie zabił pedał.
No. Ta? To Nie, Tadek? Tadek by się nie Kurwa. ośmielił. Hop. Ja pierdolę, muszę spać. Kurwa, mać, tak siedzę już godzinę prawie. Jedź, kaj budziesz. Trzymaj się już. To Ja chuj, się na betę ziemię. usuwam jak już nie ma. Tego bety nie ma. No, Ja nawet nie UFC. pograł. A taki byłem dobry w to. To dwójkę pobieraj ode mnie. Zauważono zrzut wroga! Zablokuj! a jak to się O mówi? ty Ja dochodziłem pierdziele. poprzez Kuźwa. naukę, nie, i słabości dochodziłem do perfekcji, kurde, Edison. No naprawdę, No. Pakiet to wsparcia jest w było drodze! coraz Broń lepiej. strefy zrzutu! Bądź wczaiłem No. nawet, to fajna zgierka, zajebista. No. I grałem na gości w internecie, to jedną walkę przegrałem tylko. Nadlatuje myśliwiec! Kryj No. się! Ja końcowo, też końcówki kurwa przegrywałem. Powiem ci Tomek, faktycznie na początku jak w ogóle nie ogarniałeś, tak później jak cię też tam Audition poduczył i ja trochę, no to faktycznie ci poszło tak. już. No. No te opanowanie widzisz, ja potrzebuję tak kurwa wiesz, bo te nerwy kurwa, ten joystick kurwa ci mówią. Do przodu, kurwa nic. To tylko pisze, nie? Porażka. No i dobrze, że porażka im tym chujem się powinny konsole popolić. Na miejscu. Razem z monitorem powinno wydupić korki, rozumiesz, aż sąsiadom opie. A na ścianie powinien taki pasek, rozumiesz, czarny wąż iść. Wszystkie rozumiesz. Nanek, powiedz mi, gdzieś ty był jak cię nie było? A, tak krótka. Nie no, barburkowołek. No ale weekend Ładnie był się ten, schlał nie? pewnie. Ja i nie umiałem wrócić do domu. Nie no, żartuję. To wyglądało tak, że... Ojejku. To wyglądało tak, że po prostu, proszę pana... W piątek szedłem na nockę. W sobotę szedłem na imprezę barburkową. W niedzielę próbowałem ożyć. A w poniedziałek nie miałem jak pora tam zadań prywatnych. Tam trzeba było beleka i podjechać. A się wkurwiałem cały dzień. Rano, nie? Bo kurwa miałem tych pierdolonych hydraulików. Kurwa, już miałem ochotę gościa przez okno wrzucić dzisiaj, kurwa, normalnie. Czemu? Wiesz co, ja jestem generalnie spokojną Nie wierzę osobą, ci. nie? Ja się nie lubię się dawać konflikty, ale kurwa, jakiego chuja bym dopadł dzisiaj normalnie. Płacę gościowi jednemu, całej firmie, która mi buduje cały dom od podstaw, od zera. Trzeba było mi praktycznie. dać Tylko ma znać, różnych aby ci lepszy podwykonawców, nie? wybudował. I różnych ma podwykonawców i miał takich jebanych hydraulików, przyszli kurwa, ale mówię tak, ja nie muszę wiedzieć kurwa wszystkiego, mnie interesuje to, żeby mieć kurwa ciepło w domu, mieć kaloryfery, używanie podłogowe, ustawiam sobie 23 stopnie i mam kurwa to mieć, tak? A on cię pyta jakieś takie pierdoły z taką arogancją zajebistą, takim brakiem kultury. Ja myślę, końcu kurwa kto u kogo pracuje kurwa? O, ja u niego czy on u mnie? O, trzeba było go chycić pod ścianę, rozumiesz, świeżo tynkowano, z misia mu zajebać, co by się odbił od tej ściany, jeszcze go tak. o koszty A co ty posądzić. kurwa? Gdzieś ściana rozwalił. Trzeba powiedzieć tak. A co ty kurwa Cwelu, co ty kurwa myślisz? Ja będę cię dmuchał, to ty będziesz kurwa tu dmuchał, żebym ja ciepło miał. To zapierdalaj frajerze do tych kurwa szkietkach i tu grzej. Ja się go chuja zapytam, czy chce poznać moich kolegów z Niemiec, kurwa. Ej, ale słuchaj, Adiszon, ja tam nie chcę nic dwa razy dodać, po niego nie? dupę trzepałem, także chuj. Czy znasz tego kurwa z Niemiec? On Ja się, mówię, że go chuj, kurwa dwa razy zobaczę, Tylko to by Marcin się dmuchał w to dupę ogrzewanie, żeby było ciepło, kurwa. No później to też Spoko, pogadamy, spoko. kurwa. Spoko, skończę live'a, to tam luk na twój kanał. O. Dzięki za subskrypcję. Inter. To teraz Odi pobieraj UFC ode mnie i kurwa gramy. Mamy przewagę ogniową! A oni poszli. A Marcin, Ej, słuchaj, właśnie, jeszcze Markus tam do tego PNC. zapytam, czy on kupił Bo konsolę. ja doszedłem do tego, że to jedynka u mnie była, nie dwójka. I no, że to jest 124 Marcin, kosztuje.
jakbyś to powiedzieć. Ale pudełko będzie To tańsze. jest, ten kod jest na 14 dni do tych, co jeszcze nigdy nie mieli plusa. Dobra, taką zagadkę. No Co dokładnie. kurwa, szkielosz, pedale, petnie kurwa. Kto mu pozwolił szylać, opie? Dupnie. To się kurwo srośnie bana, no. Czekaj, ja tam ino wleza. Ja tam wleza w te gówno. No, tak, ale to fakt, tak, oni są takie kurwy czasem co istnieją, nie? No daj spokój, kurwa, wiesz, no. Kozaka pali tam kurwa z wyciętego lasu, chuj jebany. Nie wie nawet kurwa czym wodą go kurwę lały czy lali na niego. Przyjdzie i chuj no. Bo dawno to mi pych ciśnienie nie robiło dostał, się. rozumiesz? Dawno pychol nie dostał. Dostałby tak, żeby się poistał na miejscu, to by inaczej go dał. Ja też, Wielcy fachowcy, kurwa. no. Tak głównie w pracy też się to z QS-u, nie? Bo tam pilnują, żeby tam wiesz... Jeb żeby mnie zaś z czy coś pleców. było Wszystko ładnie Kurwa, zadbane, kaj wyłazicie. higieniczne, BHP. Tacy BHP-owcy, nie? Poszłem się No. kurwa złamać do kibla, ram kurwa z pół godziny, no do 20 minut sobie tam oglądam na telefonie. Przychodzi ta kurwa, tam niby też się łamy, to tamto, wiesz, zajebało z dupka. Stał chuj i słyszę, a tu nauczulony na to jestem, bo to człowiek parę lat poświęcił gdzieś w innej puszce, wiesz, konserwowej, to wiesz dobrze, że pewne zasady są w życiu ważne, kurwa, żeby po każdym sraniu czy laniu trzeba ręce mieć. No ta kurwa rok nie umyła i wyszła. Rozumiesz? A mi chuj chodzi po hali, mi pierdoli, że ja mam kurwa czapkę mieć na głowie, muszę pilnować tego. Jak ja głupie, dobrze dubska nie powtarłem, kurwa, jak ja wyparowałem za tą kurwą, i wiesz, bo to była okazja, Za żeby rok się go trzeba było za robi, nie? kurwa galoty, rozumieć, za szłapa, opie Co? wtargać do kibla. Opie- Łeb, Ja, o, nie, łepem ja go już okantam. prawie, nie, ja już go prawie chuja mógłbym mieć od razu, ale czekałem aż wyjdzie na halę, gdzie cała szefostwo, cała bram, ekipa jest, wiesz, tych kurwa normalnych ludzi, tych kurwa od niego z QS-ów w białych parkochach i tam dopiero, ty kurwa cwelu jebany, mówię, co ty kurwo, żeś się trzepała jebana i rok nie myjesz pedale, wypierdale z tej hali. To patrzcie, takie kurwa uszy by tak opadły, tam ci się podsuwali, że zaraz będzie Tomek znowu kogo walił. No ale co ty kurwo jebana, nie myjesz tej pizdy? O co ci chodzi, przecież kurwo słyszałem, że wody nawet nie odkręcił, wyjebałeś, a trałeś kurwo jebana. Nie, taka jazda, A, przenieśli do na inny wspólnej oddział, gry, nie? oto. No, Zapkę. no, A, to sorry, nie O, przeczytałem. Mr. Black jest, siema. Mr. Black, grozisz chyba się jest, z tam nami. powinien nie słyszał, no. Czekaj. No bo tu Społeczność. dzisiaj ciśniemy, wiesz, Mr. Black, no tu dzisiaj ciśniemy każdej kurwie na zakręcie. Dobra. Ja Patrz, muszę a się jaki położyć, ty bo masz, Ranek, kurde, mnie, kurwa... nick na tym? Napisz mi, jaki ty masz PSN. Idź Tomek się połóż, bo kurwa tak to na kurwa to się zagadam. A nie no. słuchaj Kamila, on nigdy racji nie miał. Drogi pakiet wsparcia. Tak jak cię ksiądz proboszcz ogląda z twojej parafii, Jest Janek, dumny teraz. ze mnie. Jest dumny. Bo robię tagon. Jeb. Piwsko, słyszysz? Piwsko pija, fajnie śpiewam. Nie powiem co działkami robię. No to teraz jak twoja ogląda, to będziesz miał przejebane, a nie ksiądz proboszcz. Atakuje bomba wroga. Kryć się. No ja mnie nie ogląda. Nie ma takiego szybkiego internetu. Ja też nie mam. Idę zobaczyć, co tu kurwa na tej Ponosimy historii jeszcze straty! tam będzie Francja. ciekawego. A może będzie? Ale ci GTA za To stówkę. wiesz do domu. Wygrywamy walkę. Co Mam, mówisz? że GTA za stówkę jest. Właśnie wiem, się bije kurwa w pierś i nie wiem czy brać czy nie brać. Ale raczej nie. Kontrolujemy bitwę. No, tutaj to się nie opłaca, bo kurwa za daleko by wszyscy nie starczy. Tutaj samą wysłać płytę to tyle jakbyś kurwa nową kupił. Jebnie w Ale nie, to plecy, co za... Albo. Jutro masz w nocy ze stówem, to jutro, do 15.
Ja myślę, czy nie kupić tego Elite Dangerous właśnie. Co to jest Dark Side 2? Dark Side To jest właśnie to Edition. gówno. To gówno. Czemu główne? Ja pierdzielę, ile ich tu jest. Ej, to jest kurwa to, o czym ja myślę? Atakuje samoloty wroga! Nie, Co? to nie jest o czym ty myślisz. Była taka gierka stara, tylko na PC A jego mać! To Co to jest za drużyna do cholery nie jest jasnej? Tomek. Do przejścia! Mr. Black, właź sam i pomóż mi z tymi pederastami grać zasranymi. Dzięki Tomek. Borem, dzięki Nanek. Dwóch gościami grałeś, i wampirem i jakimś tam jednym takim... Wśród ładunków zapalających! Nie, co wy. Ja za Killzona pobieram. Shadowfall. Ta? No, przejdę nie z to. kampanią do końca. Przejdź se. Co za masakra! Co tam się do diabła No ile stało? mi zostało? 2 godziny gry jeszcze. A czemu to główne jest? Graliście w to? Co? Jakieś... Gram jedynkę. Nie podeszłem. Jeszcze na kąpie zanim kurde ten THQ odpadło. Obejrzyj, A, 7 to osób jest za na typ gierki czacie. w ogóle. Pozdrawiam te 7 osób. Był kiedyś taki wydawca THQ, nie? On, No. on wydawał Oczywiście, jeszcze kurwa, A, no, każdy wydawał. rozumie, kurwa, normalne życie. Nie? Później upadły, nie? Co? Tylko, że jak się ciśnie, kurwa, normalnie gada, to i dużo ludzi przyjdzie, nie? Mm. Kurde, na te 190 subskrypcji 7 ludzi, to ci powiem szacun. Nie? Zawsze coś. To jest Kung Fu Panda. Kung Fu Idź, Panda. kurwa. Ty powiesz, że daj mi to UFC 2, kurwa, i będziemy w to grać. Okej, tylko jutro sobie odpalę, bo dzisiaj do tego Division muszę ściągnąć. To dobra, to tylko powiedz mi tak, kiedy będziesz, bo SMS do mnie przyjdzie na telefon, żeby podać kod, nie także. Mhm. Także tam będę musiał wysłać. Ej, idzie takie coś zrobić, tak? Że jak jeden drugiego tam powiedzmy jak w konto wchodzi, żeby podał kod? Tak, to ja po prostu mam dwuetapowe zabezpieczenie, nie? Aha. Że po prostu ktoś ci konto złamie, no to tak czy siak będzie, na telefon ci przyjdzie powiadomienie, by kod podać. Aha. Ale ten God of War kupuje sobie wersję Przecież to mu pudełkową. Ej, Dobra, Nanek, spoko. podasz temu, co ci Mhm. ten konto się No. łamał, nie? To mu podasz ten konto. Nanek zagrałbym, ale nie mam Call of Tak. Duty. Tak, wyślę mu, no. SMS-em, kurwa. Czemu nie od masz razu. Call of Duty? Mr. Black też nie ma koda. Bo mi się nie podoba. Ale gra. Tego, nie, powiem ci szczerze. Tego UFC to na pewno kupiłem w styczniu. Kamil, Ale to Kamil, możesz dobry już- kolega, im pożyczy teraz, tak? Mhm. Koda, żeby Co, przejść to, kampanię. tak, no tak, mogę ci pożyczyć. Tylko żeby płyta w całości wróciła, bo to wiesz. Nie, zjem ją, Dobra, spoko. jak przejdę, no. Jak pamiętam z swego czasu, kurwa, jak pożyczałem płyty, to później wracała taka perysowana, że ja pierdolę. No nie wiem, komuś pożyczał. No i co z tym, powiedz mi, robiłeś z tą płytą? No, chodź za fraki, kurwa, co, płytą czy z tą tym płytą. kolesiem? Mhm. To płyta do Czemu? wyjebania, co? Bierzesz kurwa, pasta sorry. pole... Jak kurwa płyta nie Bierzesz działa, pasta polersko, polerujesz i masz... Hopie, moje wszystkie płyty wyglądają jak nówki. bo ja tak samo. No i A wziął nie, najstarszą grę, The Last of Us, przed 3 Mhm. lat, to byś ani ryski nie zobaczył. No widzisz. No moja najstarsza gierka stąd to będzie Switch. No, syna Nawet nie zobaczę. będziemy płyty. Nawet mam już tego, obecność 2 na Blu-rayu, to będzie chyba najcięższa płyta. Bo była tylko 2 razy w napędzie. No idealna. A ta gierka była zajebista, muszę kiedyś jeszcze raz z nią zagrać. A dla was? Tadek, No. co tam umie? No po lekko. Właśnie nie wiem, kurde Lekko Łukasz, bo leci. są promocje właśnie też, że możesz kupić 2 gierki za 124 zł. Jak sobie wejdziesz PS Store'a, wejdź sobie PS Store'a No widziałem te promocje. i wejdź sobie Dwie zakładkę, gierki. to 2 za 2, 124. I ten Fallout 4 na przykład jest. Ale Kamil, ja nie dodajesz- wiem czy to u mnie jest zboczenie, czy nie, ale ja wolę wersje pudełkowe. Ale wiele to się wypala powoli, nie? Pudełko.
No to może się wypala, ale ja wolę tak mieć pudełko na półce i żeby sobie leżało Ja przez... wiem, też jakiś ci czas. powiem. A to zawsze możesz kurwa zrobić tak, kurwa, że kupisz cyfrowo pudełko za grosze, kupisz okładkę wydrukujesz. Ale płyty nie możesz. No i co, będzie żało same pudełko bez płyty? No to po co to ma w środku? O Boże. I duży dysk, tak? Nie, normalnie potem będziesz dyski, rozumiesz, terabajtowe kupował. Żeby sobie pograć. No to... Ale to swoją drogą, ale to wiesz, ale jak ci napęd siądzie w konsoli, to już No to co, wiesz... bierzesz, To bierzesz, kupię nową. wymieniasz. Tak, wymiana napędu 400. Wymieniasz sam. Ser nie więcej, proszę. A to sam napęd mówię, no to sam to... to z tego, wewnętrzny, ale to musiał być tego, nie? Co musiałbym? To kupuję nową konsolę, proste, O nie? fuck. Teraz by wywalił lampa. Dawno sobie kupił prosiaka, jakby tam mi się zjebała. To ja tak samo, no. A ja by sobie Xboxa kupił. A, na pewno. No czemu by nie? A tam chuja jest. No dokładnie. Co, widziałem dzisiaj nówkę GT Sport za 99 zł Tak? na live. Dlaczego mnie nie kup... Nówka? Dlaczego mnie no nie kupiłeś? Co? A bo się nie przypomniałeś. No to jeszcze ci muszę przypominać, jutro są Mikołajki. O właśnie, Właśnie, co dostanę? właśnie co dostanę? Ej, Co ja ci dostanę? powiem co dostaniesz. Mamy przewagę taktyczną. Jakbyś robił Unię, to wciął do roboty. Zabójstwo potwierdzone. Kurwa, No dzięki Mikołaja. za tą Gdy prostą, strzelił. czystą odpowiedź. Pierdolę, te weski to Mikołajki, kurwa macie, ja nic nie kupiłem. Nie utrzymamy się tu. A to chuj, dopiero jutro to wyjebane, to ja będę wracał z pracy. Kurwa, kupię. Wymyślili święta. Chuja. Aż tak bije z myślami, czy nie kupić sobie do GT Sport. Zabójstwo zanegowane. Spoko jest. Mamy im. Na pewno przyjemnie się jeździ, naprawdę. Sobie codziennie gram te zawody takie, które tam masz te godziny Zabójstwo takie. potwierdzone. I dzisiaj mówię, na jeden torze 5 razy jeździłem prawie. Kurwa, pamiętam jak to się na jedynce Playce jeszcze pamiętam, nie? No to jest łanie, kurwa, to się grało, nie? Dobrze mówię? No to jest łan to było, nie? Tak, lubisz. Kurwa, masz, to jeszcze miałem wtedy ile? To miałem pierwszy wyrok. To było 2 lata, kurwa, za brata. Opie przejebałem to, kurwa, całe nagrody. Kurwa, ubił mnie! No prawie tak wpierdol Co za zostawić. frajer. Ja pamiętam jeszcze swego czasu, jak miałem PlayStation 2 i miałem kartę pamięci, to za każdym razem, kurwa, grałem w GTA trójkę po 4 godziny, kurwa, i później dawaj od początku wszystko, chłopie. I powiem ci, że to mi się, kurwa, nie nudziło. Oho. Co ci się nie nudziło? No, mógłbyś to robić No bo taki... jak miałem PlayStation 2, to i miałem kartę pamięci na początku. No, to I było... jak właśnie gram w GTA trójkę, to za każdym razem jak wyłączyłem grę, to od nowa musiałem grać, nie? No i tak gram do oporu, po kilka dzisiaj razy ci powiedzieli. Ja pierdolę, kurwa, co? To ci już do dzisiaj zostało, dlatego parę gierek to ty już masz opierdolone po parę razy, nie? Luda. No. O ja cię kręcę. Co ja by bez was zrobił, powiedz mi. Co ja by bez was? Nudziłbyś się. Mamy tę walkę. No, strasznie. Ale ci powiem nawet, że od tego weekendu byśmy też zatęsknili za tobą, bo kurwa, taka cisza, ja pierdolę, Danka nie ma ani na live, ani nie? Chłopaki. Bo kurwa, Taki takie dupek wrażenie... ani go nie umiał strzelić. Strzelajcie dalej. Zabójstwo potwierdzone. Zabójstwo zanegowane. UFC 2. Edycja Deluxe. Kuźwa zaś Czech. Jak mnie to wkurzo w topie. Ja pamiętam, że jeszcze wyłudziłem kod do UFC 2 na DLC. Tak? Pisałem kolesiowi na Facebooka, tam na tym oficjalnym profilu na Facebooku mi dali kod na tego na Bruseli. Świat w Ale powietrzu. to najlepiej. Szuka celu. Nie wierzycie, jak ja wyrwałem klucz do bety do Ghosta, nie? Do Recon. Kurwa mać. Szukałem, śledziłem to, wiesz, że tam chuj.
wszędzie kurwa nie mogłem nic znaleźć, ani tego kodów, a tam pisało, że jak kupisz premierowo, przedpremierowo, to masz szansę, może wylosować, bo tam nie wiem ci liczą, ale że może wylosujesz. masz szansę. No, i nie wylosowałem, nie? Ale kurwa mówię, ja pierdolę chcę w tą grę zagrać, nie? I napisałem do Ubisoftu, ja pierdolę, abyś ty to widział, co ja tam napisałem, strasznie, bo to po niemiecku tam było, nie? Zacząłem pierdolić coś po niemiecku, później kurwa już się wkurwiłem na końcu, bo nie wiedziałem jak ten wyraz napisać, już taki zmęczony kurwa, jak go napisać tego chuja i napisałem please help me kurwa i wysłałem tego maila i pizdu, nie? Kurwa na drugi dzień patrzę, mail przyszedł Ubisowi, już tak podstrany, mówię no mi kurwa jakaś pocisła, teraz frajera nie będę mógł dopaść. A on tam pisze, no proszę być cierpliwym, mamy nadzieję, że będzie pan zadowolony w tych ostatnich dniach. I tak rzeczywiście mi wysłał na maila ten kod, kurwa. No, No ja pamiętam, tak samo miałem. Głupi ma szczęście, wiesz o co chodzi? Tak samo miałem z kodem, tylko kurde, do czego to było? Do jakiejś bety Ubisoftu i też właśnie kurwa na maila nie doszło. Do zamkniętej bety jeszcze, no. No i na maila nie dostałem i dzwoniłem na infolinię i ci stwierdzili, że klucze nie... Aj, tak, to była zamknięta beta tego, Wildlandsa właśnie. Też dostałem, później pisałem na maila i koleś mi po 4 klucze wysłał. I jeszcze, że mnie znajomy podał. No, bez kitu, nie? Bajka jak chuj. To twardo. Wtedy pamiętam, że kolega kurde miał lata, nie mogliśmy grać w go razem. Były jaja znowu. A Arek, a Siwy znowu jakiego farta miał? Wiesz, bo też tak samo myśmy przed premierową kupili, no to przecież kurwa oboje byśmy powinni mieć ten klucz, nie? Też aktywny do bety. Ale nie było i ten klucz co ja miałem też nie działał, żeby on mógł mieć. Bo on pobrał sobie tą betę, oczywiście, ale nie mógł ją grać, wiesz? Ale to z reguły jak to grę pobierasz, to później licencja działa, także wiesz. Z reguły teraz tak jest. No, ale no nie mógł to zamkniętą grać. I wiesz co się stało? I on kurwa kupił ostatni klucz, jeden chyba może nawet był na Allegro. 20 zł. Bez kitu, nie? Też jaki fart, no. Też się udało. O tak samo kurde, jak z Call of Duty masz kurde, że tego niby sprzedawca klucz wysyła. Chuja prawda kurwa nie wysyła. I ten Allegro się kupuje kody, żeby kurwa tego nie mieć bety, nie? Tak. No twardej bety nie ma już. Kodu do bety to może ci powiedzieć coś Nanek na temat koda już. Nie denerwuj mnie. Bo se zdenerwuję. Jaki kod na net? A, obesrany. Masz Kamil tu na komórce jeszcze? Nie chcę mi się teraz puszczać kurde. Musiałbym Nie, Tomkowi no wysłać, puść to. poczekaj, zaraz znajdę. To poczekaj, nie, bo brat śpi, czekaj, Tomkowi wyślę co puści, poczekaj. Boże, kurwa. Ej Kamil, to jest takie gówno, a nie gry, w tym za 120 zł. No dobra, okej, dla nas sytuacja jest zajebiste. Fallout też okej. The Last Guardian, To jest w ogóle zjebane. Assassin's Creed, Unity i Syndicate. Syndicate nie grałem, Unity też nie. Black Flag Jest! Far Cry 4, Far Cry Primal, wyróżniony! God of War jest okej. Ja pierdzielę, The jestem New Order wyróżniony! jest okej. Kto to kurwa, Ja, Nanek? jako najlepszy. O, Byś patrzył po live'ie, to byś no widział. nie chcesz, chłopie. No patrzę na ciebie, ale u mnie live jest kurwa 2 dni później od ciebie. Poczekaj Tomek, Ej, najwięcej potwierdzonych na 20. Aha, Tomek jedno poszło, to możesz puścić. dobra, Zaraz się drugie znajdę. dobra. Puścimy już. Ile mi? Aha, proszę zgodę na... Co? Pierdzielę. Albo nie, tego nie puszczaj, tego nie puszczaj. To sobie Za prywatnie późno puść. poszło. nie, restuję, no poszło. Czekaj, szukam ci tego co miał być. To tego mam nie puszczać, co mi wysłałeś? Nie, tego nie. To jest oburzę na prywatny, nie? No. Zlazł jak teraz zrozumiesz do piwnicy. Prywatnie kurwa.
Dupnę. Daj głośniej. Nanek jest... Jeszcze mam problem, bo bym musiał beton skuć, żeby zniżyć się do twojego poziomu. Ale słuchaj mnie uważnie, by tak głośno mówił, może usłyszeć. Jakby co, to jest taka hierarchia w tej ekipie. I nie wiem, czy ty sobie to wyobrażasz w tym twoim małym muszczku, ale to ja, Quickball, razem z Peterem założyli ten cały burdel. I ja razem z Peterem kontrolujemy to. No może bez tego kontrolujemy to, ale zapamiętaj się z kim się dzieje. A kurwa, Nanek, na kogo ty się tak wkurwiłeś? Dobra, mam. A bo to Poczekaj, jest niech wysyła ci. wycięte z Zabójstwo potwierdzone. całej Daj z historii. siebie wszystko. Kontekstu. Aha. Ale Nanek, jak ja to słyszałem od drugiej nad ranem, to chłopie. Cicho, Tomek, ludzie, wysłałem ci. ludzie. Słuchaj, Tomek. Słuchajcie ludzie, leci na antenie. Słuchaj. Co za chuje jebane, kurwy syny zaklęty. Kurwa mać, wychodźcie mnie rozdupi tu. Normalnie mnie tu kurwa skuli tych chuj skurwia Empik. rozdupi. Ja pierdolę jeszcze ci kurwy nie da się powiedzieć. Jeszcze ci kurwy dają, nie dają tylko no kurwa mać. Trzymajcie mnie, bo ich normalnie chują siekerką, piskarską, czy jakąś kurwa to ja no kurwy syny! Jebane no! Która taka Słuchaj będzie? teraz. Dobre, nie? BF-a. Ja pierdolę, Nanek, kurwa masz plusa, no to. Sobie przepotężny. Nasza chwila chwały. O Boże. Reklama Empika. Zabójstwo potwierdzone. Najlepiej to w komentarzu gdzieś im puścić, kurwa, albo zrób reklamę PR Empika i taki kurwa głos Nanka. Ponosimy sprawy. Guten Morgen, guten Morgen. Kurwa chuje pierdolone. Kurwa maci jebane, no. Oj, Nanek to jest Nanek. Tak było. Ale tak było. Ja pierdzielę, jak mi wtedy wybiło. Ruch na prawej punkcie. Dostał, dostał. Normalnie... Nasza chwila chwały. Jak mi wtedy wybiło. Jak se kurwa przypomnę, jak to po raz pierwszy usłyszałem, ty ja pierdolę. Zabójstwo potwierdzone. Na podłodze leżałem. Ruch na dziobie! Jest to przecież, jest to kurwa. Zabójstwo potwierdzone. Ach, I tak Nie no, powiem ci- już od 8 już prawie, nie? Tak siedzę i tak, no ja zaraz muszę iść spać. o, Nanek, 12. Powiem ci, 12. tak naprawdę to od 8 czekamy na Nanka tak naprawdę. Tak? No. ale mi się przyjęło niż obiad ze żarnica. Jakieś historie myśmy mieli w ogóle tam. Głośno było, jechał autem, później wjebał się na chatę, odjebał drugi mytak, nie? Pierdolnął na cycki, kurwa, browara, rozłożył, kurwa, toastik, się pojawiło. Był wtedy wyjebali po 1,5 godziny czekania. No, bo ty już wie. Ale granatiry. Ciekawe co to Mr. Black chciał napisać, bo go jakoś zbanowało. No. Bóg leży, a ja stoję. Ale mnie gnój zabił. Ojojoj. Właśnie Prysą. Co, czaić Prysą datki do tego, do Dragon Age'a. Bym sobie kurczę kupił. Mam Dragon Age'a. Ale też mam Dragon Age na pójść, to tego datków nie mam. Ale ja mam chyba dodatki, poczekaj, zaraz sprawdzę. Ja mam z dodatkami chyba, tak. Kurwa, czy ja mam save wiesz. Poczekaj. Parę było. Ale to nie, nie na tym koncie mam, Jeb. kurwa, to lipa. Zaś Dobra, ten pedał z tym... z na tym. tym koncie. Co za pedał, ja go musiał odrzucić, jak ja go dorwa.
Nie, na tym końcu mam drogą najeżdżącym drugim. Jak się dwóch ugodało? Ej Kamil, szczerze nie patrzałem jeszcze za tymi kurwa kodami, tam gdzie ja te kartki mam, wiesz? Spoko, Boże, Boże, to się... Przestań. Jakie jest kody macie, a najważniejsze. mnie nie dacie? Na Pornhuba na sieci. No. Mhm, premium. Ej, Czy ty wiesz? no kurwa, nie wiem. Weź zaśpiewaj Nanek coś o Rudej na noc, no. O co? O Rudej to zaśpiewaj na noc. Ruda tańczy jak szalona. Piczy, piczy, ja ją biję. No. To było Ale to nie. bardzo kurwa, to było drastyczne kurwa, normalnie. też tak. Przy tym bym... Ty No. jesteś Leć ruda, przy ty. na pewno ruda. Nie, Danek, nie przerywaj. Ruda, dobrze to wiesz. Co mi? Wyjmij Czekaj, tego tylko chuja nie- z buzi. Podkładu nie mam. Będzie tak. Przepraszam, czy ktoś to mnie bije? Ja to mówiłem do Rudej, bo ona się coś tam poprawiała cały czas. Cicho, cię będzie tak. Widzowie Nanka, zostawcie mu suba. Widzowie Nanka, zostawcie mu suba. On jest wielkim youtuberem. On prowadzi węgiel do kopalni. Rozprowadza węgiel z kopalni chyba. Kurwa, no. Sprzedaję. Ej, dokończ ten psalm. Kurczybyk. Nie, ale słuchaj, mam pomysł z Peterem, ogólnie zresztą, kurwa, zrobić tego psalm normalnie. Mam nawet czytanie pierwszej księgi, kurwa, Nanka. Do tego podkład, kurwa, z organ, chłopie, naprawdę będzie mega. To się kurwa w pracy chyba nudzisz. Być jasny, zaklęte, zajebane, niech was diabeł opanuje. Ja. Ale słyszysz to, Dishon? Słyszysz to? To kurwa tak jakby chłopie, kurwa, szedł w pogrzeb i kurwa w tych dużych głosików tak Nanek śpiewał tam z tyłu, nie? No. Świetnie wykonane. Dobra robota, żołnierze. Kurde, drugi. Kubaniec mały, no. Nie mały, nie mały. Ale co przynajmniej ja... Madzia by ci padała. Ja się kurwa wytrwalił, widza. Szybko łapię, kurwa. Nie, ja z bardzo serdecznymi ludźmi w ogóle nie używam mojego słownictwa, staram się kurwa po prostu, bo później czasem kurwa wydaje się, że ja komuś coś źle mówię, wiesz co chodzi? I ktoś się później smuci, to pierdolę. No, ale możesz zawsze komuś zabronić się smucić. Bo inaczej dostanie w ryj. Ale się nie smuć, ale ci coś powiem. No, ale nie smuć się, ja ci coś powiem. Ty kurwa, stara. To mnie było. Nie, Jarek. Kurwa. Mówię, że taki przykład, wiesz, nie smuć się, ale ci coś powiem i tak powiem ci, ty kurwa, stara, wiesz o co chodzi. I jak się tu nie smucić, kurwa, ktoś tak godo, wiesz o co chodzi. O, jak cię kurwa przeciągnę po tym betonie, to kurwa zobaczysz. Weź kurwa te rajty targała, kurwa, i celowała do poniedziałku, kurwa. Ja nie wiem, jak wy tak brzydko możecie mówić. Mi się tak nie zdarzy. Ktoś cię tego nas Ja was tego nauczył. nauczyłem. Weź to popatrz. No, 3 live'y do tyłu proszę mi tu pokazać. To opie. Nie kurwi jebane! Nie przypomnę. I każdy się czuje jak... Nie przypomnę.
Kamil, Bo- a zaśpiewaj nie, to z mi tymi się wydaje, że donacjami. Trzeci live. Donacjami. Co, z czym? A to nie. Dajcie donacje, zbieramy. Flaszkę. Nie no, Nanek to kurwa powinien być organistą. Organiści są pełni nienawiści. Zabójstwo potwierdzone. Kto nie chciał być organistą, pracuje na kopalni. A kto został organistą, jest alkoholikiem. Mamy impact. Ich brauche Munition. Ej serio, kurde, ja muszę zrobić tego, pobrać kurde tego pluginy pod właśnie organy, kurde, i zrobić taki tego. Co, Quickball znowu prądu nie ma? On nie lubi prądu. Podobno tak. No. On się normalnie brzydzi prądem. Brzydzi prądem. Zabójstwo potwierdzone. Zabójstwo potwierdzone. Zabójstwo zanegowane. Lemi do nas padł. Panowie, możecie go pozdrowić. Witam. O, witamy. Siemano. Pana prezesa. Szefa wszystkich Kurde, i szefów. mnie zabili. Ani sobie grzecznie papierosa nie można wypalić. Nie pal na papierosy to zło. To ma ci podpali papierosa. No. To Kamil, jak Lemi wszedł, to zaśpiewaj to, co śpiewał. Ale Lewi to wie, że wczoraj był u tego ministransu, mieli tego księga. No. Lewi wie wszystko, tak. A to byś... To kuźwa, to tam musiało być fajnie na tym jumprezie. No. Zabójstwo potwierdzone. Już Peter będzie mi kadzidło trzymał. Z bonga. Jakoś świnia! Nie tak to miał zabrzmieć. Lemi pada, on jest już tu długo. Ciekawe, jak długo? Czy wystarczająco długo? Jak ich Nawet reklamy ci robią na Instagramie. Zabójstwo potwierdzone. Nawet reklamy mi na Instagramie zrobiłeś. A to nawet nie wiem. Co? Na co patrzysz? W menu PlayStation jeszcze nic nie No odpaliłem. ja też. Ja patrzę jak taka pała już od 20 dobrych minut i tak się zastanawiam. A dziękuję Lemi, dziękuję. Kurwa, spać. Kurde, teraz zaś nie umiem. Zawstydziłem się i nie umiem grać. Czekaj, bo ja wszedłem gdzieś, nie mogę wyjść. Trzeba do lekarza. Kampania. Ej, czego pierwszy rozdział? Przecież ja mam grę skończoną. Prawie, że... A, muszę sobie pobrać. A kola z sąsiedniej parafii się ksiądz zakleszczył, kurwa w lasce. Tak? No, zakleszczył się w dziwce czy coś takiego i później uprowadzali w kocu razem. Do karetki. Zauważono wrogi pakiet wsparcia. Kopam na nie, wyjebie. Ach, kurde, Bóg nie umie lubić. Ale jak fajnie pobierało reklama te. dostała. Bo nie wiem, czy to, to była taka prawdziwa historia, to jeszcze taka anegdota często powtarzana, że dziewczyna tam 19-20 Co wy mnie z psem, nie? Się pies zakleszczył, nie? Pies się z niej zakleszczył. I przyjechała pogotowie i gościa tam do właściciela tego psa, pan potrzyma zięcia, bo nas pogryzie. To wiesz, że to w tym było, nie? Też już pisałem chyba lata temu. W Botoksie to nie? było. A ten policjant tego psa zabił, nie? No już mamy po problemie. Ale nie, to są dużo wcześniej. Ale było coś tam też jeszcze w tym Botoksie niby, że ja tak słyszałem tutaj u nas, że jak tam nakręcali ten film, że tam była jakaś afera, że dwóch gdzieś tam na balkonie zaczęło cisnąć tamten, bo tam jakiś pies tam jebał czy coś, nie? Było coś takiego, jakaś taka poza scenna? To nic nie wiem. Scena? No tak to chuj wie, gdzieś nie tak gadali tylko pracy. Tam pies dojeżdżał jedną jakąś tam chyba babkę i ci to widzieli z balkonu tam jakiś dwóch chłopaków, nie?
jak tam nagrywali ten film. Zaczęli tam im cisnąć, co wy kurwa, to tam po ludzie patrzą, czy dzieci kujwe. Emi, jak jesteś, to powiedz mi tego, kiedy robimy policja drugą zanim sesję przyjechała, Gran Turismo. policja zanim przyjechała, to ci ich kurwa w końcu Powiedzcie z tego, mi, co kiedy ten to film nagrywali, obejrzę. Pozwijali. Oj, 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 A co oj, obejrzysz? oj, ale wpadłeś w sidła. Zabójstwo potwierdzone. Co obejrzysz, Ten Nanek? filmik. To Peter wrzucił. No, z Gran Turismo wczoraj, znaczy Ja? dzisiaj w życiu. Kurde, pieroński No, ja. internet. Obejrzyj. Obejrzyj. A obejrzę. Rozumiesz? Ale co? Filmik. Kurde, mam Filmik z pomysł, Gran tylko Turismo. Aha, no jeszcze nie oglądałem, bo kurwa kiedy? To od 8 czekamy z Kamilem na Nanka, nie? Na 1,5 godziny. No, Para, za 15-12. Zabójstwo potwierdzone. No kiedy Peter gramy w tego, drugą partię Gran Turismo? Nadlatuje bomba wroga. Zabójstwo potwierdzone. Ej, kurde, bo mi się zbić. Zabójstwo potwierdzone. Drogi zwiadowca jest w powietrzu. Ajajaj, nie zdążyłem się odwrócić. Kamil się pytał, Lemi, kiedy druga część? Gran Turismo. Nie, no to mu tego. To wiedziałem już. Przecież mnie słyszy. Ej, nie mogę save'ów pobrać do tego. Do czego? Do Killzona, bo nie może zejść mi tego w PlayStation 3. Ajajajajaj. Jestem pierwszy. Ciszę nie grałem w Killzona nawet. A to jest tu startowy chyba na PS-a, nie? Czwórka. Tak. Nie chcę mi się tego od początku chodzić, naprawdę. Ja pierdolę, jeszcze mam 4 giga, to tego nie ściągnie dzisiaj za chwilę. Myślałem, że jeszcze obejrzymy to, ten drugi film. Ty to jutro najwyżej. No ja mam jeszcze 7, a nie 4, ja mam... A co wy pobieracie? 6. No ten patrzy, nie? Ten Patrzę. Nie no, jutro Telewizji, odpuszczam do Nanek. czwartek na usłam do roboty. W piątek mam chyba na 11. No to jest po live'ie, to Nie mam czwartek wolny. pobiorę. Może być jutro albo czwartek. No. Czwartek możemy zagrać, ja Jutro mam jest wolny. czwartek, nie? Ale nie, Peter mówił o tego Gran Turismo. Dobra, to tam No. jutro z rana dam szybki post najwyżej. Słuchaj, jutro albo w czwartek pisze Lemi. I wygrałem. To wiem, przecież mam podgląd na czata. Wygrałem. To jutro zrobię post najwyżej z rana. To zrób. Peter tak samo? 19? Posta z później? rana. Post z rana jak śmietana. Rana. A czemu mi tu ino 3 pokazuje, jak tu ino jest więcej? No lekko. Ale masz aż 15 kciuków, kurde, kozak. O. O, patrz, załadowało mi, kurde, patrz tu. O, głowę Co jeżeli. ci załadowało? No te, Sejwy. te wszystkie save'y, które mam w chmurze. Żeś mordy. Już mam 70% chmury zawalonej. No. Odliczą dalej po story latasz? Po co? Nie, już sobie włączyłem Battlefielda. Nóż dostałem. O, jak fajnie. O, co dostaliśmy? Nożyk dostałem. I P9. Ale no to chłopaki, to jutro jest... Czekaj, co jest jutro, czwartek? Środa. Środa. No, środa. Dzień loda. No. Środa. To można przecież jutro... Nie, jutro nie. Mów też nie bardzo. To odliczam, jutro wracasz późno, nie? O 11 tak, odliczam. No 15 będę. Ale może w piątek byśmy sobie tego Division... Panowie, Lemi pisze, opanowali wstęp nie tam. może być. To nie, piątek możemy. To tam. Wiem, A, jesteś na czacie. wiem, tam mówisz, że jutro... Tak, Aha, czytam no to przecież dobra. ciągle, mówię ci. No, udało mi się, Peter. No, ale jak ty kupisz koda, to raczej będę miał marne miejsce. Jak będziesz w przeciwnej drużynie. Na razie mi się udaje. Coś, że się wyrobił, nie wiem. Ej kurde, ja naprawdę nie mam tego? Mam połowę plików To nieznanych. wszystko Lemi przez ciebie, bo widzisz, dzięki tobie, że dostał BO3, no i widzisz teraz, że kto zakupił W2, no i widzisz, wymiatą. Było ci. No. Było ci?
Gdzie te oczy szalone, szalone. I naprawdę nie mam save'a do tego? Zabójstwo Chyba sobie potwierdzone. jaja robisz. Nie masz, trzeba od początku grać. Kurde, tu mi się nie to uda zagram. dobrych wyników zrobić. Jest za dużo amperiady. Hyperzy. Gdzieś ty, gdzieś. Te oczy mogą kłamać. Nawet mam save'y do Wiedźmina jeszcze. Obejrzyj. Zabójstwo potwierdzone. Obejrzyj. Przewaga. Obejrzyj. Zabójstwo potwierdzone. Ach, przecież rzuciłem w No, niego. na grubo. Dobra, to ciul. O, to mój. O, ty dziadu. Zagrywamy tę walkę. Przyłóż się. Dobra, chodź Nanek, dobiję do ciebie na kodach chwilę. Pokażę jak się gra. No nie. To Tomek też wpadnie. Nie Tomek? Tomek też wpadnie. Co? Nie, Tomek, ty idź spać po prostu. Nie, on się obrazi. Kurwa. No, Tomek się obrazi. Nie. O, jak mi ciężko. Zabójstwo potwierdzone. No jak ciul. Nie, dobra. Nie, ja to pierdolę. Nie, bo będę kurwa jutro ten. Z siwym dniem marudził. Idę spokojnie spać. Bo- Przyjdę, a siwy tak tylko popatrzy i powie: co kurwa, znowu żeś grał do nocy? jak taka ciotka klotka, kurwa. Ej, to jak przecież to mu powiedzieć, wiesz, do rana grał. Co kurwa, znowu taki zazdrosny, bo on nie mógł. Czemu on nie mógł? Zabójstwo potwierdzone. No nie, bo tam dzieci, wiesz, tam dzieci skaczą po głowie, kurwa. Toż tak. On musi mieć obowiązki. Żona na drugą zmianę, no to afera jak kurwa. To się nie da. To się nie da. Ajajaj, jak Ludzie, nie róbcie mi siary. Lemi nas ogląda. Kurde, muszą być wyniki, ja pierdzielę. Jedziemy z tym Tak. rapem, yo. Nawet, no właśnie tam. Kuźwa, no nie szczimia. Anek, mogę do Jasne. ciebie dobić? Wrogi Czy muszę zwiadowca Nie, jest. pozwolenie? bije jej hopie. Bije i no nie do przeciwnej. Pamiętaj, zryw zawsze po jednej stronie. Barykady. O ty głupi Czekaj, żołnierz. Franco. Świat szuka celów. A, spoko, nie mogę dobić do Czemu? Nanka. Zajebiście. Nie wiem, to pewnie z tego, to pełen serwer albo coś. Zabójstwo potwierdzone. Za słaby jesteś, Kamil. Czekaj, dobra, Nanka Ja zaproszę. niechaj się nie rusza. Aj, ty. Kilka rundek mogę zagrać jeszcze. Blade. Ty snajperska pał. Dominujemy nad nimi. Naciskajcie dalej. Snajperska pało. Ej, co, Peter, podoba się Wolfik tak bardzo? Wciąga? No. Kamil. Ja przeszedłem Wolfa na dwóch posiedzeniach. Co? Dwójkę? No. Już żeś go przelazł? To już dawno go ty przelazłem, Franc. kurde. No dopiero niedawno co wyszedł. Kiedyś ty w niego grał, jak my cały czas coś gramy. Jak zaraz wyszedł, chyba albo tego samego Aha. dnia, albo dzień po premierze już miałem. A do Peter Wolwa? No. Wolwa, cykniesz? Powiedz Peterowi tak, chodź, No. Peter, w to jesteś ty, zagramy. O, Ej, ale Audition ten Volvo jest. rzeczywiście- Audition jest, Nanek jest. Audition jest, Nanek jest, bijaj Peter, pośmiejemy. właśnie. Mam cię, skici, skurwysynku. Od nie masz pobrane? To jesteś ty oczywiście. Masz pobrane. No to słyszysz No, Peter? bijaj. No. Bo Audition patrzy od godziny, kurde, w ekran PlayStation. Kurde, dwóch! Zaś się zaczyna. Zaś się kuźwa zaczyna. Ciąga mega. Kurczę. Ja zaś do trzeciej w nocy nie spał i nam zaglądał na te odcinki. Peter, wiesz co ci powiem? Ja pamiętam ten pierwszy odcinek, kaj no ojciec tego psa zaszczelił i ci powiem, no jakoś tak, kurde, zraziłeś się. Ale jak pada, że wciąga mocno, to... A co? Nie no, wciąga. A ten... A co wciąga? Jogurt z Tomka w dupę. Gra... graficznie też jest zajebiście, nie? Lubiony już. Ale to koleś się gurtem psa zabił?
No dobra, widzisz, kuźwa namówili, dobra, Peter to wbija i gramy. Żartujesz. No i podoba mi się. No wchodzi, no. No i zajebiście. Tomek, to wbijej, ej. To jesteś ty, Grumy. Chyba Kaj. Ej. No. Co? Co wyrzuty, chłopie, że Nie, no to. Ale jedną partię można, słyszysz, Peter, jedną partię zagra. No. To ty, No. Tomek, zagrasz. No. Tomek, chodź, nie daj się prosić, pieronie jedym. Opie, Tomek. Tomek, bo ci numeru na styczeń nie wyślę. A chcesz mieć całą szczękę? Już tak jest ten numer atakuju. Co mnie teraz byś szatował? Zatrzymaj ich! Zabójstwo potwierdzone! Ja im napiszę do tych do nich Dobra, taki spoko. list powiem. Peter, Tak, 10 minut to będzie, to ja prenumeracja akurat zrobiła skończę procent. rundka. Ja akurat Dobra. rundka skończę. To co, Dobra. wbijasz? To jeszcze tam mogę, no, znaczy te 10 minut mogę pograć. No. Drogi zwiadowca jest w powietrzu! No to Peter zaraz wie co gramy, jedną grę szybko. Zabójstwo No. potwierdzone! I pozwalam ci spać. Zabójstwo Tomek, zanegowane! ja ciebie Dobra, też pozwalam. dobra. Ciekawi śmierci nie boisz. Najwyżej siwy przyjdzie i mi spierdoli, no. Co to spiry są? A, znowu kurwa grałeś do 12. Ej, Co? to powiedz, jak ci tak powie, nie? To powiedz, że Nanek padł, że jest No. stary. No. Nie, później będzie siwy, chodź pozdrow chłopaków, siema kurwa. Siema kurwa z całą paką. Daj Nanek? Nie, zaraz zobaczę. Nie, Tam nie wysłał? to są obejrzyj teraz. To wyjrzyj teraz. Obejrzyj. Za chwilę zobaczę. Mówię jak zobaczyłem, Ej, Jak za na chwilę początku zobaczę, zobaczę, to mi się bo pan na teraz tak jak nie wyniki. Ja. O kurde, dwóch było. Ale dalej jestem pierwszy. Kurwa, dali pierwszy chłopcy. W koda. Kurde. Co? Ej, ja dziś miałem taką fajną lampkę, tylko nie działa ją mam. Burdelówka? Nie, ta co trzeba Nie, pocierać. burgerówka. No właśnie, no, na korbkę. No kurwa, nie wiem czy ona działa, też ona to pierdolona. Zaraz zobaczę z ciekawości. Ona w ogóle ma żarówkę, kurwa, czy ma Po co wyjęcie? ci Nie, kurwa zobaczę. lampka? Kurwa, nie chce mi się światła palić, kurwa. No, Ty cały tylko czas po ciemku ciemności, siedzisz? on cały czas, no, cały czas ciemności zdjęcia wysyłał. I każdy się i tak wydawał, że się śmiejemy. Tak? W piwnicy siedzi, kurwa. Ty się śmiej, kurwa. No. Ale obejrzyłem ten serial tego Darka i powiem ci, że mega klimat. Mega. Widziałem, kurwa, komórkę. Polecam ci odnieść, naprawdę. Zabójstwo potwierdzone! Jakiś ty durny. Easy, Ale brawo, to Dyszą dzięki, faktycznie weź sobie Easy, tego, dzięki. tą aplikację powiedz jeszcze. Mam, Na telefon. na komórce. No to lampka zakurzona, ile Tu ona trzeba kosztuje? komórkę tylko pod Wi-Fi podłączyć, tak i co? Tak, komórkę pod Wi-Fi tylko podłącz. I tam później się... Masakra, ja pierdolę, kurwa mać. Ile Taka kurwa masa. tutaj kurwa jest, Taka poczekaj. masakra. Nie trafi się mogę w dziurę teraz, poczekaj. To trzeba czasami posprzątać. Nie no kurwa, jak ją wdziebnąłem w konto, się dziwisz, że kurwa kurwa? Chuj w ciebie. Tak, zaś ten pedał Samolot zwiadowczy gotowy! na tym samolocie. Świat w powietrzu! Szuka celu! Dobra, zaraz będę Drogi chłopaki. zwiadowca jest w powietrzu! No. Albo nie odchodzę. A, go tam ubił ładnie. Sprężony powietrzu. Ładnie. Weź się ruda rozbierz. Chciałbyś. Taka klata i taka klata i takie trzy młotki na klacie. Pedofilu kurwa. Takie loczki kurwa. Boczeńcu kurwo, a nie pedofilu kurwa. Lot zwiadowczy zakończony! Poczęty ten chuj. No, nie no kurwa, ten to Ajajajajajaj. dzieci kurwa, ten do starych facetów wyjebał. Zboczeniec. Takie trzy włoski na klacie zawinięte i... O, mam piękny wynik. Jeszcze ruda. Trzymaj, a wylądujesz na froncie! Ale dali pierwszy. Na pierwszym Dobra. miejscu, panowie. Włączam to, bo tu... Zbita śmietankę tu napierdala, bez kitu.
I to bez kodu. Kamil Goliwowski na klasie. No. Pianka do golenia i włosy. Taki X. Obejrzyj. No. Ale to tą aplikację już trzeba odpalić, czy co? Nie, to już poczekaj, Peter będzie zaraz tak. No. Dobra, to lampkę będę palić, kurwa, trzeba będzie zdjęcie O, robić, tyle pierdolę. Dostałem skrzynkę. Szkoda prądu. Co? Skrzynka dostałeś. A, Żech dostał. Dobra, czekaj. Ajajajajaj. Ja jaką bym kurwa maskę nie chciał zrobić, żeby wiesz, wyskoczyć, żeby było zabawnie, to i tak kurwa wszystkie poważnie wychodzą. No bez sensu, tak. No? Ej, to idź szybko obudź żona, żeby ci pomalowała oczy i szminką usta pomalowała. No to tym wyjebie z łokcia, bo co cię pojebało, kurwa, budzisz mnie o tej porze? Do roboty, kurwa. No nie, no takiego może tekstu by nie było, ale ja bym tak przynajmniej zrobił. O co chodzi z tym heroicznym sprzętem? Heroiczny to masz ten taki... Ej, bo niby jakiś bronię dostałeś. Idzie tu w tych skrzynkach broń dostać. No to tak idzie. Heroiczna to jest taka, którą bo ze skrzynki zawsze. Ona ma tam zmodyfikowane strzały na przykład. Tak A dalej, i tak Kaja dalej. to muszę szukać. No, w tym będziesz miał, w broniach. Później w ekwipunku. I później będziesz mógł z tego wariant broni wybrać. Kurwa, to mi łeb boli, ja pierdzielę. Weź sobie jednik ketanol, kurwa, albo ten. A się muszę iść do lekarza po ketanol. O, obejrzyj. Tu mam jakiś pistolet. Błękitne niebo. Nie, czy to mnie od zęba kurde ciągnie, czyli zmiana pogody. Cholera. Ej, wyślę ci. Kurwa, Kamil, co mi dzisiaj córa kupiła, no ten, no. Chyba na jutro na Mikołaja, albo na Advent, nie? Mówię, kurwa, tam bym coś popierdalał i mi wysłała takiego fajnego z Marvela. Okay? Ja fotać tylko. Wow. Co, ci powiem, w takiej ekipie to dawno nie graliśmy w to jacyś ty, kurde. Obejrzyj. Obejrzyj. Dobra, widzę, że dostałem wiadomość od Tomka M. No. O, także daj pozór. Czekoladki. Już normalnie powinienem to otworzyć i wpierdalać, chyba to zrobię, nie? Ale moja dieta mi na to nie pozwala. Jak teraz pierdolę 5 kostek czekolady, to jutro będę musiał przynajmniej z godzinę ćwiczyć, kurwa. Ale ty nie otwieraj, no szkoda otwierać, Tomek. Ja już za późno, już odpalam. Tak mówię. Tomek, nie puszczaj tego, już za późno. No. Dobra, robię to na prywatnym. Kurwa, puść do forum. To jest haha. Dobra, nie. Nanek, ja ci tam posłał fotę, to się kurwa, jak chcesz, to otwórz jakąś kratkę. To ci powiem, co tu Ja jest. się boję. Otwórz jakąś kratkę, to ja ci w kuriera pakuję i wyślę. Jaką To- kratkę mam otworzyć? Albo do frajera. Nie do kuriera, do frajera. Kariera frajera? Ja tego nie prowadzę. Nie. Dobra. Kariera frajera. Ej no. Nie. Nie do kuriera, tylko do frajera. On mówił, że wyślę do kuriera. Mówię do frajera. Dobra, słuchcie. I jakieś Lego Batman z tyłu. A coś ty mi to za zdjęcie posłał? Co to są czekoladki? No, córka mi kupiła O dzisiaj. ja pierdzielę. Ale jej chyba wyjebali woła. Nie. A To za była czyje igrona pieniądze ci ta. kupiła? Co? A za czyje pieniądze ci kupiła? Nie, za swoje. Tak. No. No. To jeszcze ja bym prędzej do niej przyszedł po kasę.
Aż skurczybek. Okej, gotowi na małą To przejażdżkę? ile ja mogę zeżreć? Dzisiaj mamy który? Zanim zaczniemy, Jutro musicie szósty. wybrać sobie Jutro kartę i szósty, raz, wpisać dwa, swoje trzy, imiona, cztery. żebym wiedział, kto Kurwa, jest kim. 5 to jeszcze 3 To czekolady powinno pierdolę, wystarczyć. wyjebane. Trafią wszystko na ostatnim poziomie. Bez kitu. Nie śpieszcie się, to będzie świetna zabawa. Dajcie znać, gdy będziecie gotowi. Mleczowa taka, zajebista. No, Peter, widzę, że Nanek już odpalił, to jesteś ty. Ja też muszę odpalić. A No. gdzie ten Peter? 10 minut minęło. Nie wiem. Jak A mnie zegarkiem interesuje, szczeli. jak on na Insta reklama mi zrobił. Nie wiem, o co chodzi. Wstawił zdjęcie, wiesz. Jakie no. zdjęcie? Nie wiem, śmieję przecież. Dawaj granata. Chyba nie tak gra Łukasz. Słuchaj. Bo ten Fielda gram. Chwilowo. Oj, nie wiem, nie wiem. Dawaj granata. Muszę potem te filmiki pooglądać. Graliście Punishera? Tego jedynka na krąga? Pani Szera? No. No, ten To nowy. był zajebisty motyw. No nowy. Nowy jak nowy sprzed Na Netflixie. Czy co? 10 lat? Aha. A ty nie, bo teraz masz tego na Netflixie, Punishera. Ale to gra była. Punisher. Ej, ten co chodził z tym workiem Pani chyba na Ej, Xboxie chyba, tym nie? workiem... Nie, może było, ale nawet grałem na PC-ta. Co łaził tym... No, To była taka scena ze statkiem, nie? I dawaj granata. A z tym Punisherem to nie było to, jak ten gościu kaś tam show i workiem nelonowym cię mógł udusić. No też, na pewno. Co? Audition. Tam szło workiem nelonowym udusić. A było, to ja no grałem. chyba tak, To no. fajna gra. Mi się podobało. Musiałeś ci... No fajna była. On w takim w płaszczu chodził, nie? I Z trumny tak, no. wychodziłeś, z trumny No. Oj, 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 już my są. Halo? Jest. Kuźwa, gdzieś oni po się las. hopie... Nanek, każdy Godą zboru. ci zajada, rozumiesz, do operatora tego internetu i powiem mu jeszcze raz, tak, Siekierką jeszcze fiskarską. raz, rozumiesz, takie coś odwali mi z tym internetem. To go, No. nie, tam to go wpierdolisz. szyści. Dobra. A gdzie jest Peter jeszcze? Pytanie, będzie 15 minęło od dawna. Uj, to grubo. Bo przecież się okaże, że kurde skończymy grę o 2 w nocy i Tomek będzie płakał, bo kurwa się nie No wyszło. to, słyszysz, Peter mu powie, że lepiej, rozumiesz, o tej porze już nie iść spać, no grać dalej. No, jeszcze. No ja, lepiej to hopie bardziej się lepiej być tak, wiesz, niewyspanym niż... No. Ale co ty? Ja sobie nie wyobrażam tego, że to ni chuja, to nie ma... O, nie ma widzisz, szans, jest, że, jest w mieściu. że nie utrzymał się. Jestem, ale jakoś o tej gry nie mam już. Ale gdzie nie masz? Na konsoli? Nie mam na dysku, no właśnie nie. O Boże. To masz 7 giga, panie. Czy tam 8? No tam 8 minut, nie? Niestety. Tak już Tomek wytrzymał te kurde 40 minut, to wytrzymasz. No. Już chłopie, teraz to już wytrzymamy, no. Kurde. Co to kuźwa znowu dźwięki mam włączone w telefonie? Tomek. Nie. Nie? Nie. To co, Nanek? Gdzie ja bym to miał? O! Kamil, twoje tu jest zdjęcie już.
Moje już Gdzie? jest zrzucone. To Przecież. 3 małpy takie, nie wiem, które to jesteś. Takie 3 małpy. Co ty gadasz? Takie 3 małpy na początku, które to jesteś. A, to... Ej! A, dobra. Się A pobugowało. Peter, co ty tam gadałeś o tej reklamie na Instagramie? No tam, jak masz te historie swoje, stawiasz te story tam, to tam mam, tam rzuciłem tak, nazwały. Nie wiem, czy wiesz, o co chodzi, czy nie wiem. Nie chcę mi się No to tłumaczyć. dobra, to tam obejrzę. Nie, no, obejrzysz, no jak wchodzisz w Insta i zawsze ci u góry pojawiają stories, Aha. nie tam historie, nie wiem, czy masz po polsku, po No, angielsku, ale nie wiem, o co wiem. chodzi. No i tam jak wciskasz. Tam wcisnąłem takie. A jesteś. A ja akurat włączyłem, akurat jak śpiewał. Nie, tam dalej będzie, tam są 3 chyba. Ej, ale Akurat śpiewał masakra, ale... Kamil, że nagram to, ale- co to. Ej, ale to jedno co kurde Nanek się nagrał Tomkowi. Chłopaki, poczekajcie, nie bądźcie źli na mnie. Tak to słyszałem u tego Tomka, tak jakby był pogrzeb i No. koleś kurwa z gusikiem Ojej. szedł kurwa na tyłek i to tak kurde brzmiało, nie? Tomek, weź to puść. No już czekaj. Cyk, cyk. Czekaj, teraz nie wiem. Kurde, jaki jest pomarańczowy, ja pierdzielę. O. Dobra, leci. No to wiesz, tam oświetlenie, nie? To jest kurwa proboszcz, ja pierdolę. A Peter, to ja ci czekaj. Tak jak mnie tak Tomek podkablował, to czekaj, ja go też podkabluję. No. A No co tam obejrzysz masz? całą. Jakiś kowider ten, teraz pociśnij, no. Dobra. Co, Audition tworzysz postać? Tak, no. Leveluję. Obejrzyj. Co? No i to. O, Ale to i to. o kuźwa. Właśnie. O kuźwa. Ty ci musałeś? O ja. Oj, oj. Oj, oj. Coś tam Nanek wysłał. Zdjęcie? To pierwsze jest dobre, kurwa. A, kurwa. Ja pierdolę. Peter, naprawdę mam strach przy Tomku, nie? Ale nie był... A co tam Takie łapy byś dostał, kurwa, to byś się przekrył, tyłem No. chodził. A się mówię, się kurde śmiałem tam cały... Co ten, wysłałeś teraz foty wszystkie kurde normalnie, no. Są bohaterowi teraz taka porażka, mówka. Tego pedofila No. z Londynu, nie? No, nie pedofil kurwa, nie pedofil, tylko już jak jest coś, to zboczeniec kurwa. Zlądowany, nie pedofil kurwa. Nie no, Tomek posłał mu te 2 zdjęcia. Te 2 najciekawsze. No. Z tą ręką Ciekawe, jak 2 moje nogi A, i z tą jak ci koszulka roztargało. no, tam gdzie włosy się poskręcały kurwa, na Na klasie. pewno zimno. No. Ale słyszysz, Peter nic nie mówi. Chyba się wystraszył. Nie tam. Śmiesznie i wesoło, nie? Kurwa.
Jesteś żałobny, tak. Połowiec, kurwa, teraz Tomek. To tak samo po tym komentarzem. Jesteś żałosny Petera, nie? A to by się odpalił. No. Patrzymy, co to kurwa za gazarka. Nie no, to ten no. Tak wyszło, nie? No co kurwa, jaki frajer tam będzie pisał, co słucham, co? Co ty kurwa za łeb tam pisze, mówię do mojej. Patrz, tu jakiś o no to chuj, tak zapisałem, nacisnąłem enter, tak później po 10 minutach myślę, jasny chuj. Tak jeszcze raz patrzę, co tam napisałem, ten chuj w ogóle mnie nie zrozumie, o co mi chodzi, jak zrozumie, to ma przejebane. Mówię, to piszę do kurde pana Petera, żeby tam nie było tak chujowo, no bo to wiadomo, ale żeby nie było. Najpierw robi, później myśli? Tak. No, niestety, duży bron. Czasami Peter, tak. to co, na przyszły rok event robisz? Ja jak event? No z widzami. Tomek wpadł do Polski. Ja? Poczekaj, też nie daje gotowy. Do Polski nie mogę, bo mnie kurde zamkną. To jak chcesz, to może się spotkajmy na dworcu. Żartowałem teraz. No. Ile tam ci Peter zostało jeszcze? Trochę mniej niż połowa. O, no to poczekamy. To jeszcze o jakichś ciekawych rzeczach pogadamy. No. No, o ciekawych rzeczach, no. Ale jak mi Tomek wysłał zdjęcie na początku, to patrzę, o kurde. Audition widziałeś Tomka? Nie, no to patrz. Nie, lepiej zrobił. Tomek się pyta, jak tam pogadać z tym Quickpolem, żeby mu tego pada zrobił, nie? Tomek, ja ci to załatwiam. Tego pada będziesz miał nawet za darmo. Pisze do Quickpola, że Quickpol, bo tu taki mój kolega chciał od ciebie pada. No wiesz, nie mam czasu, tego... Jak no wiesz co, ja ci jego zdjęcie i na pośla, nie? A on, ale ja serio nie mam dużo roboty, coś tam, nie? Chłopie, niedługo to już nie będzie chciał ze mną nie gadać, bo ty z tym to kurwa nawet nie gadaj, chłopie. I co się okazało? Quickpol zrobił, już tata mu pomagał. No. A, Peter, widziałeś co Patry odpisał na te zdjęcie, co po słowach? Na ten konkurs. Gdzie? Na fanpage'u. Nie patrzyłem. Patrio napisał mi, masz plus 10 za obrus. No tak, patrz, o co chodzi. A gdzieś tu to wyszło, czekaj. Nanek, czekaj, gdzie ty jesteś? Kurze, tego mam trochę. 10 za obrus. A, widzę, tutaj jest, czekaj, napisane. Ale nie wiem co... Gdzie on to napisał plus 10? Ale tego nie widzę. Nie. Ja tam widziałem to zdjęcie, które... A nie, dobra, patrzę, jest, masz plus 10 za obrus, no. A to obok tych konsol takie białe, szare, to jest sól. Wieliczki. No, a to się domyśliłem. Kurwa, wieliczki, kurwa. Węgla nie miałem, to dałem sól. Ty nie miałeś co zapieprzyć, kuźwa, Węgla nie było, to trzeba było sól zapieprzyć. Kurde, tam jedni brali takie bryły, że mi... bryły. Tam kurczę... tam na Wieliczce były takie tak zwane samorodki. I to były przeźroczyste jak szkło. I... najczęściej się takie prostokąty, kwadraty znajdowało się, ale były też w kształcie jajka. I one były najbardziej pożądane, nie? Jaja. Moje jajka też są najbardziej pożądane. No. Podobno. Nie, dzięki. Dziękuję. Dziękuję.
Widzisz, Peter, kiedyś możesz też Filipa namówić na wspólne granie przez Skype'a, 2 kamerki i nie musi się daleko jeździć. O. Ciekawy temat, no. Tak. Tak jest. Patrzę teraz u siebie na Ceksie, nie? Jakbyś chciał pójść i Destiny 1 u nich sprzedać za cash, to byś dostał 60 pensów. Ja pierdolę. Masakra. To betona wyszli, beton pójdzie. 3 złote. Czysto? Nie, ja pierdolę. No ale oni to sprzedają za 4 funty, nie? A za Far Cry'a 4 ile dają? 2 funty. Ej, powiem ci tak, kurde. Jeżeli chodzi o Gran Turismo, to naprawdę w Polsce tak samo poleciało na PSK i na szybie. No. No wszędzie spadły przecież, oni to specjalnie zrobili, zamierzony marketingowo cel. Ale powiem ci tak, dzisiaj tak przysiadłem przy tej instrukcji Każda gra od Sony spada tak szybko, każda jedna. Czy ja wiem, czy każda? Każda No jedna. dobra, kiedy wyszło GTA 5? Ale to... Ale nie no, czekaj, to się cały czas na PS Story utrzymywało, rozumiesz, 200 coś. I się Nie, dalej teraz jest utrzymuje, za 100. Nanek. Kurde, to jest gra... No bo jest promocja przez 48 godzin. Zabiegi specjalne, przez Sony zawsze te swoje ceny swoich gier opuszcza mocno. Dużo gier takich było, wyszło i po tam 2-3 tygodniach cena była za chwilę już o tam 20-30% niższa, czasami To więcej. rzeczywiście jest tak, no. Tak jak Jest. Sony tak ze swoimi grami robi, chyba że jest potężny hit. Tak. Jak Fortnite. A tak to zawsze robiło. Przecież Forza 7 też spadła cena, tak samo jak Gran Turismo spadła cena. No. Też za 18 funtów jest. Nanek, ale ja nie powiem, ja ci nie namówiłem, ty zobaczyłeś po prostu SharePlaya u mnie. I powiedziałeś, jaki fajny budynek, kupuję to, to kupuj. Nie, bo powiedziałeś kup, będziemy razem grać w kampanię. Z Auditionem. A gdzie ja? Nie. Nic nie mówiłem. Proszę A sobie. co ty zaś żresz? Ale to jak... To ej, To się to mleczko. Arturowi też powiedzieli, żeby kupił ten, nie? Sezon pass do No. Division. Division przeszli, a Artur nawet ani razu nie zdążył jeszcze raz zagrać kurwa na tej Żartujesz, sezony. Raz z nim Raz grałem. z nim grał. No, Nie. tylko raz grał i Żartujesz, chuj, tak? no No bo nie, bo też... spędzony. Nie, z Arturem to się zmiany mijają, nie? zmiany, My mamy na rano, Artur ma do tego... No, Nie, serio, nie? Tak. Już no, ile na razy rano, chcieliśmy grać? Tak akurat No. było, no. Tak było akurat, tak. Tomek, ty to odpaliłeś ta To gra? później Artur dopiero... Tak. To już zdjęcie, foto na diabol chcesz zobaczyć? A czekaj, a zaprosiłem cię, poczekaj, bo cię muszę zaprosić, bo ciebie nie Dobra, widzę. Aha. On by na osobnej No, tej aha. grał. Aha, kurde. Komu ja tą fotę jebłem? Nie wiem, mi zaś przyjdzie w Sobie zdjęcie. jem. Kuźwa, to w ogóle nic nie idzie to ściąganie. Ja pierdolę, przyszło tak szybko w miejscu. Ile ci stało? No, kuźwa, nic się nie ruszyło w ogóle. To weź zapauzuj tego znów najwyżej. No nic, normalnie stoi w miejscu, kuźwa. Ale ile masz pobrane? No to samo co wtedy, bo nic nie ruszyło się do momentu. O nie, czekaj, coś jeszcze przeskoczyło teraz, czekaj, kuźwa, co jakiś... Nie, jakiś błąd był, kuźwa, pokazywało, że wiesz, nie ściąga, jest, pewnie zaraz będzie, wiesz, póki ten pasek się tam przesunął się. No ale ci powiem, że faktycznie mówię, dzisiaj jeszcze potwierdziłem to, mówię tak, konsolę wyłączyłem na 3 godziny całkowicie zasilania. Nie wiem jakim cudem, ale jak masz zasilanie wyłączone w konsoli, normalnie gra się pobiera w tle. Odłączyłeś jej kabel nawet zasilanie się Ale pobrało. nie, ale nie. Ale nie. Ale Jak tak, kuźwa się ściąga na baterię, kuźwa? ale normalnie, ale słuchaj, Peter, ty się śmiejesz. Konsolę masz wyłączoną. Ale ty się...
Ale nie, to Ej, dobrze, że to nagrywam. Ale nie, ale To będzie hit świata. Ale weź tam zmień klej jakiś. Ej, to ty... Ej, ty możesz... Słyszysz, a ty nie możesz przy tym jakichś zwoi miedzianych, bo jest tacy ludzie, którzy uważają, ale czekaj, rozumiesz, są filmiki, to się jakoś nazywa, magik, coś tam i oni z kaktusa energię pobiera. Nie, z powietrza pobierają, rozumiesz, robią takie pętle dziwne ale i nie, energia słuchaj, mają z nie. tego. Ale nie chodzi, ale kabel, ale kurwa, kabel to Kamil, weź zmień klej z kropelki na butaprę. Słuchaj, nie, tylko konsola była wyłączona i rano był patch do The Division, tak? I się zaczął pobierać. Konsolę wyłączyłem i oglądałem... Ale nie, kabel był zaślany, tylko konsola była wyłączona. Poszedłem sobie serię oglądać, Darka, i po 3 godzinach wróciłem i odpalam i jest kurde gra zainstalowana, patrz. Jakim cudem? Wytłumaczył to ktoś? Do pozostawienia Jak pobrana? w trybie takim. Nie, wyłączona konsola była wyłączona. Nie wiem. Ty to kurwa, znaczy sąsiad ci prąd kradnie, kurwa. Słyszy, stary, to mnie zobaczysz, może pada naprawdę. ładowość, nie ładowość pada i może przez pad się ściągnął. Nie, właśnie nie, mi się wydaje, że jest coś takiego, że konsola nawet wyłączona, a nie, właśnie, widzisz! To pobieram. Peter dobrze godo, przecież na padzie masz bateria. No. Na padzie jest Wi-Fi. Nanek, wiesz co, ja nie jestem beton, ale... No mówię ci poważnie. Kurwa, trakcję ma podpiętą pod konsolę, No. kurwa. Ja. O, jest. Ja wam tam na grupie tych, Judaj, słyszysz, co ja ty wam na teraz grupie dom tych profesorów, Dobra, co rozumiesz, z rozpoczynamy. zwoju miedzianego mają Dobra, prąd. o, to cię zapraszam. Boże, Poważnie. I to jest... bo cię kurde na pogrzeb nie zapraszam. A kto ci wykopie ta dziura? No. To ty. O, matko jedyna. Peter, a jak tam zdrówko? Nanek od spodu będzie Nie przychodził. wiem, ciężko, wiesz, po takich kuźwa jazdach tutaj na imprezie bardzo ciężko to zrobić, wiesz? Psychika moja nie wytrzymuje z pewnych zwrotów. A, to się nie przejmuj. O ja pierdolę. Ja kurwa z ciekawości cię włączę coś 10 giga do ściągania i kuźwa wezmę konsolę, wyniosę z domu. Zobaczymy się ściągnie. Ale nie, ale kto tak mówi? Ale nie, ty się śmiej. Peter, nie, ale ty się śmiej. Tak samo mi Weaver potwierdził, że coś w tym jest, bo on tak samo pobierał UFC, konsola była wyłączona. Bierzecie coś? Ale nie, mówię ci, nie wiem, A czy kto ta konsola nie dostarcza? jest Masakra wyłączona. nie dostarcza kuźwa tabletki. Ale nie, powiem ci serio, nie wiem, jak konsola wyłączona nie jest, po prostu czy gdzieś się tylko internet nie używa. Tak samo jak na kompie masz. Że jak masz tylko kompa włączonego z tyłu, zasilanie do niego, to on się potrafi sam uruchomić i aktualizację pobrać, nie? Tak, ale co? Tak samo masz na kompie, że masz tylko zasilanie do kompa wyłączone, a kompa masz wyłączonego fizycznie. To po prostu on się potrafi sam uruchomić, pobrać aktualizację. Ale to jest i wyłączyć, nic, nie? słyszysz? Tak. No tak, i dlatego ty tak miałeś z konsolą zrobione. Słuchaj, ale Podłączyłaś się Kamil, i to jest pobrało. nic. Na przykład moja mama ma do prądu włączony laptop, nie? I zawsze 10 automatycznie się jej rachunki popłacą. I dupsko. Kurwa! Nie! O kurwa! O fuck! O kurwa, to było mocne. Oj, Nadek. A, bo ty Kamil mogłeś mieć, może masz wstawione w konsoli, że się sama włącza po jakimś czasie. Ja tak miałem w starej, we facie tak mam, że ona się mi włącza o którejś godzinie i zawsze wszystko mam pobrane. Zawsze, mimo że jest wyłączona. Nie, bo ale to mam to tak drugi, trzeci raz już faktycznie mam, że Ale mówię, że fizycznie przychodzę. konsola, jak jest wyłączona, twardo wyłączona, nie ściąga nic kompletnie. Kompletnie się ściąga, nie pobiera nic. Nie ma możliwości pobrania, dlatego że dysk twardy się nie kręci. Ale nie I wiem, niemożliwe jest, żeby zapisywał. powiem ci, ciężko powiedzieć, bo mówię, bo poszedłem serię oglądać, konsola była wyłączona i patrzę, Ale kurde, gra pobrana. Świeciło? No to tak samo Świeciło ci na pomarańczowo? Bo się włączyła konsola sama, masz ustawiony czas jakiś, się włącza sama. Ale nie, ona była włączona od razu, nic się nie paliło, żadna dioda się nie paliła, nie? No ale nie patrzyłeś na 3 godziny na diodę. Na końcu się okaże, że twój brat napierdala na konsoli, kiedy cię nie ma. Nawet jak kupisz grę, nawet jak kupisz grę przez konto na Story,
i zaznaczy, żeby pobrało na konsolę, to dopiero się pobierze, jak ją uruchomisz, nie? Tak. Mhm. No. Więc nie było Nie, bo to jest twarde, wiesz co, ta wcześniej. konsola nie ma takiego Tak. buforu wielkiego, kuźwa, tyle giga, Tak. żeby sobie gdzieś to schować w pamięci. No. Ale twardy musi pracować, żeby ściągnąć Ale tego, potem ten Remi, śpienia, żeby Kamil tam ma jest kręci. SSD. Nie, to wiem. Chyba, że rzeczywiście może być tak, jak Lemi mówi, że akurat wiesz, tam jak muszą ustawić to na starszej konsoli, żeby się uruchamiała. Ja ustawiałem tak, nie no, wiem. na starcie. Ja tam miałem trzecia w nocy ustawione, czy coś mi zawsze włączała, i tam później tego nie włączałem w ogóle i się samo Dobra, Peter, jeszcze raz update'owało. ci zaproszenie wysyłam. Na tego. Czekaj już moment, dobra, czekaj już momencik. Dobra, weź Debbie. To... Chwila, moment, to muszę sobie sprawdzić. Kamil, to spróbuj teraz tak zrobić. Nie, bo będę musiał dealera zmienić. Albo ty. No ja może mieć już ustawione tam, wiesz, dlatego tak. Ale może sprawdzić, to może jego konsola jest jakaś wyborna. Albo no, nie wiesz wiem. co zrób? Wyciąg kabel z internetu. O, właśnie mi się wydaje, to że to będzie challenge. Jak pobierze. To będzie challenge, kuźwa, jak pobierze człowieku, to szapowa, kuźwa, czapki z góry. Ale nie, to się śmieje, nie, faktycznie może być, że ma kabel zapięty, to gdzieś kurde pobiera No. internet, I cholera. potem... Ej, słyszysz? Apple ma słaby, nie? A widzisz, tam Apple jest słaby. Łącznie z prądem. Właśnie, no bo tam jest prąd. I widzisz, obejrzyj. Ale ty, dobrze, że ty nie masz płatny od kilobajtów, od przesyłu. Bo widzisz, jakby tak se konsola pobierała tu, tam, jak jest wyłączono. Ty, ale czekaj, to darmowa energia generalnie, nie? Podłączysz sobie, kurwa, nie wiem, suszarkę, kurwa, pod router. To mobile. To ja już zaraz biorę tu przy zaproszeniu, czekaj. A, bo się czekaj, telefon przecież tutaj. Tak, apkę odpal, no. Zaraz apkę muszę jeszcze odpalić, moment. Zaraz wszystko zrobię. I puszczę, że zaś Tomek wygrał. Ty się naprawdę już Nanek nie znęcaj nade mną już, naprawdę, bo jak Tomek przyjedzie do ciebie... Jak przyjedzie Tomek do ciebie, mnie, to będzie kawa, ciacho, No. rozumiesz? O, Rolady, atrakcji. No, Rolady, rozumiesz? kapusta. Żół za tako gęsto, że Zjazd jak do kopalni. łyżka wrazisz, to będzie stoła na sztorc. I automatyczne Tak. pobieranie. I kompot tereśnik. O, kompocik z czereśni bym wciągnął. Kurwa. Możesz mi wysłać słoik albo ze dwa. No zobaczę. I jeszcze jak możesz, to wiesz co mi wyślij, Nanek, tą sól. A z tą solą może być problem. To jest jedyny okaz w moim domu. A czemu? Wpierdoliłem. Na ty? To? Ty nie jesteś okaz? A jo, no jestem. Udołek się mamie, no. Czekaj, bo ja teraz... Aha, muszę jakieś zdjęcie zrobić. Ale kliknij... A, dobra, bo widzę, że robisz, dobra. Nie, czekaj. Kurczę, no już akurat przez ten... Raczej nie wrócę tam. Ta wieliczka. Na wieliczka. O czym ty bredzisz? No bo gadasz o tej soli. No bych ci przysłał. Wziąłbych tam ukuł trochę fajnej soli i bych ci zapakował przysłał. Daleko nie masz. Ale już tam nie mam uprawnień, żeby zjechać na dół. Dobra, reakcja gotowi. To jest głupek. Jedziemy z koksem, kuźwa. Jedziemy z koksem, panie. Peter, albo aktuj... To ja pada mogę odłożyć już, nie? Chyba. Super, Mogę do wygląda na to, ładowania że go jesteśmy dać. gotowi. Ważna informacja. To nie jest zwykła gra. Jedyne, z czym musicie się zapoznać, Kurwa, ci te maski to porobili, ja dlatego, że to pierdolę. gra o was samych. Ja pierdolę. Ej, Tomek, co ty masz, Tutaj kuźwa? mamy Ty masz wybór od moich razu najwspanialszych brzuchobrodę, czy co ty masz? No, Wymagać od was jest. absolutnej szczerości Jak to i powiedziałeś skupienia. ostatnio, Tomek, czekaj, co ty masz? Czekaj, ty Im masz więcej ludzi się z cycki, wami czekaj. zgadza, Cycki tym ci głowę więcej zasłoniły, tak? zdobywacie Jak to było? no. Mamy również jokery. No, Tak. Jeśli macie pewność, jak odpowiedzą Tak, inni, użyjcie jakie jednego z odpowiedzi, nich no. i bum! Dostaniecie podwójną liczbę punktów. Jakie w ogóle zainteresowanie Odwiedzimy jest, różne kurwa, miejsca, aby podzielić No. się doświadczeniami. No, Na tym dobra. polega życie. No, mówiłeś coś tam, wymianie dobra. doświadczeń.
Okej, jeśli jesteście gotowi, zaczynajmy naszą Kuźwa, podróż. nie ma soli. No nie ma no. Nanek, kuźwa, załatw sól. Co z ciebie za górnik, kuźwa, tylko węgiel kopiesz? To podzielu na pewno coś jeszcze jest. Uran. Na pewno jesteście głodni. Idziemy na stołówkę. Na pewno jesteś głodni? Nie wiem, czy jestem głodny, ale hot doga by się zjadł. Tomek, chcesz jogurta wpierdolić kilogramowego? Nie pierdolę dzisiaj. Odpowiedzcie, do kogo A co, najbardziej... on takiego ma? Kto Serio? zacząłby Wpierdzielasz bitwę na takiego jedzenie ty? na stołówce? Ostatnio ja go dupa bolała, to się wysrać nie mógł. Chłopie, nie Jak to jest, kurwa. kuźwa, je się górty ci dupa boi, ja pierdzielę. Nie no, pół kilo Czas na pierdoliłem na wybór. górkach, chłopie, nie Im mogą się więcej ludzi ruszyć, się z wami kurwa. zgadza, tym Bo to więcej musi patrzeć jak chodzi, patrzeć jak chodzi, nie? No. Kto zacząłby bitwę na jedzenie na stół? Co? Wiadomo. To jest, to by zaczął bitwę na jedzenie na stołówce. No kuźwa, już chyba mam 5 faworyta sekund. od razu mówię. I nawet Jokera daję. To jest mój faworyt. Chyba I wszyscy 100% odpowiedzieli. wygrywam. No, ja też. Punkty dla wszystkich zgodnych. Kuźwa, mówiłem. Co to jest za joje? No jo. Joje. Nie znasz mnie. Aha, ty! A, joje! Kuźwa. Dajcie znać, kiedy będziecie gotowi. Ruda, kuźwa, ruda i co tam jeszcze jest? Ja już nie wiem, czy jest to, nie ma. Ruda też Kamil. On się chciał Myślimy, przefarbować i najlepszy przekształcić jabłospis na na kobietę. stołówkę. Rozpis na stołówkę. A stołówkę jadłospis to ja myślę, że jest Rosko inny wymyślił, faworyt. jak zawsze dostawać drugą To ja porcję myślę, deseru. że będzie... Kucharkom bo takie- najwyraźniej podobał się jego Kuźwa, uroczy ty, ja nie uśmiech z mogę. kawałkami szpinaku. Joje, kuźwa. Ja, joje. ty. Wyglądasz tutaj, kuźwa, ładnie, że jak nie No ty. widzisz jak mi się udało, z jednym okiem. Dobra, zostało 5 sekund. Kuźwa, ładnie rozmało przez Tomek, nie wybierasz? Oczywiście. Przekonajmy się, co myślicie. Tomek, joje. Joje. Wszyscy, którzy się zgodzili, dostają punkty. Wiedziałem, kuźwa, i Kurwa, Joker nie poszedł jeszcze zdążyłem. ode mnie. Objęto prowadzenie. Kurde, Peter już wygrywa. Wieliczka idzie jak huragan, kuźwa. Bo ja mam oszukany telefon, jest hakowany. Kto byłby zbyt zajęty plotkowaniem, by zająć się jedzeniem? No. To będzie kurwa O, tak. Wciąż wspominam te bitwy na jedzenie. Najlepiej jak na obiad był groszek. Nie wiem Można dlaczego, było ale... Tam trafić idzie wiele Joker. celów za jednym zamachem. Idzie Joker? O kuźwa. No. Chyba wiem, na kogo postawiłeś. Tylko nie ruda. Zobaczmy twoją odpowiedź. Co? No. Rozdajemy tu masę punktów. Kuźwa, ja na siebie postawiłem kołek. No patrz, kuźwa, mnie podgonili. No. Uważaj na Tomka, on niedobry. No. Ja wiem, że jest dobry, to oszust jest. Bo ja mu się konsola Czyja kuźwa, praca domowa uruchamia do byłaby strony. obramowana serduszkami. No to by się... Ja praca domowa byłaby około serduszkami. Czyja praca domowa była obramowana serduszkami? No idzie Joker. No panowie. Poszedł Joker na Kuźwa, nie 100%. Nie wiem dlaczego, ale nie ryzykuję Jokera, ale coś czuję, że... Chyba dobrze to jest. Zobaczmy odpowiedzi innych. No. Tak, Kurwa! Bogaty. Ty Tomek, kurde, czułem, że też Jokera chciałem postawić, wiesz, na siebie. No. No. Bęk. Może lider wiele może, ale nic Ja nie zaś musi. przegrywam, zaś się Tak zaczyna. Jojo. Co za Wygrywam. ruda pała? Dajcie Który to znać, jest kiedy ruda to pała? wygrać. Teraz pora. Ruda pała, ruda. Kamil. Cieszysz się. O Jezus Maria. Ja wiesz, ty wyglądasz, wiesz co ty wyglądasz? Jak taki ten wiertło kuźwa do tego, do tunelu tam, Do kopalni, jak głowy. cię tak Jako przytrzymali. Jak ta osoba spożywa Jak kilo. swój szkolny obiad? Ja już wiem jak. Co, jaka osoba? Wybierzcie obrazek, Jak który osoba, że najlepiej spożywa odpowiada na swój szkolny obiad. Im No więcej kuźwa z ludzi się z ziemi. wami zgodzi, tym więcej punktów uzyskacie. No. A nie, to jest takie fajne. To jest No. Joker kuźwa, Joker. 100%. Nie ma. Jak brzmi decyzja? Nie. Wszyscy. Świetnie. Ale ja Jokera miałem, miał przecież Nie, Jokera? mi już brakło. O kuźwa, Nie, jeszcze nie też mogę. miałem. O fuck, o Oj. 5 ja Co za zgodność pierdzielę. O fuck, odskoczyli. Zasługuje na dodatkowe Odskoczyli. jokery. Ruda tam wyskoczyła znowu. No. Ruda pała. Szkoda, że siwego nie ma. Siwa Pokażę wam pewien obrazek, a wy będziecie Siwy musieli go też. przyozdrobić. Rysunek. Ci rozumiem, że się kutasy posypią. Tak.
Zaprojektuj pudełko śniadaniowe tej osoby. Okej. Dawać mi tu rysunek. Tak. Dobra. Zrobimy tak. Nie wiem, czy nie położyć. Kuźwa, komuś tam napierdziela. Zostało nam jakieś 40 sekund. Pewnie Tomek tam kurde rysuje. Zostało nam jakieś Kuźwa, jakby ktoś kasę obsługiwał jakąś fiskalną. To bez kitu, kurwa. 20 sekund. Co ty, kurwa, murujesz? Muruję. Spawa. Już tylko 10 sekund. Już tylko 5 sekund. Ja pierdolę, serio, co to robi? Bez kitu, nie wiem. Kredą rysuje po tablicy. Jakiś telefon ma, kurwa. No dobra, to co tam mamy? O kuźwa! Ten co tam miał, ty? Hello Kitty. Hello Kitty, kurwa. 2 chuje w torbie. Hello Kitty, Chuj do szkoły 2 chuje wziął. Ej, dobra, ale kurwa, to mi się podobało. Nawet Jokera podstawię. A będzie ciekawie. Jop. O kurde, Joker poszedł, no. Oj, poszedł Dobra, Joker no. pizdu. A tam fajnie było namalowane. Tasik, No, młoteczek, witam, siekiereczka. Graczy prowadzi ramię w ramię, ale No. na jak długo? Postawiłem tak ładnie, kuźwa. No. Wydawał mi się najbardziej artystycznie, wiesz? Aha. Prawidłowo wykonane. Przekonajmy się, kto jest najlepszym naśladowcą. Mina. Pokażę wam zdjęcie kogoś lub czegoś, a wy musicie cyknąć fotkę, jak naśladujecie to, co widzicie. Oj. Zrób minę jak na zdjęciu. Kuźwa, jaki problem? Nie, kuźwa, wezmij. Poszło. O, do cholery jasnej. Where is application? Tu jest application. Kurwa, jaki wredny. 10 sekund. Jeżeli miał sztucznego kutasa, to bym do gęby wsadził, do gęby. 5 sekund. Kuźwa. Tam na pewno chuje pójdą bez kitu na tym rysunku, jak ktoś będzie musiał coś malować. Nie było kutafona, żeby może do gęby. Facet nie chuj. O ja pierdolę, Czego kurwa jest? A tego co jest? Ty chyba sobie do dupy włożył, kuźwa, zamiast do gęby. O ja pierdolę, no kuźwa, stawiam tu teraz. Oj, nie wiem. A, zaryzykuję. No to wiem, że będzie na ciebie. No to ja już mam punkt pewny. A chciałem na tego kosmity. No. Też czułem to, kurwa, że to będzie. Ty, ale runda równa, po 2700 mamy, nie? Umiejętności A nie, interpersonalne będzie- zapewniają ten prowadzenie kurczak, naszego teraz. liderowca. Runda jeszcze. Dajcie znać, kiedy chcecie zacząć. Wszyscy są już pełni, więc Ale pora wcześniej na trzeba coś było, nowego. wszyscy musieli naciść, nie? Gotów. Tak, chyba tak. No to Bogu po kupie, niepotrzebne to było. Pora udoskonalić zamyślony wyraz twarzy i akcent. Idziemy na wieczorek poetycki. Nowe miejsce, nowe jokery. Dla wszystkich. To dawaj. Ile dają? O, Jeden? Boże. Jeden, kurwa. Ale jest, słyszysz, że jak Dobra, damy jeszcze raz. wszyscy Ja jednakowo zadaję odpowiedź, to pytanie, a każdy wy dostanie. Pytanie będzie, to dobre. Kto pojawiłby się na wieczorze poetyckim w berecie i z kieliszkiem wina?
Rowerek jest bardzo poręcznym nakryciem głowy. Można w nim nosić ziemniaki, jeśli zapomniało się torby na zakupy. No ja coś czuję, że ten pan. Przepraszam. Proszę. Zdrowie. Zapłać. Zobaczmy, co wybraliście. Mam nadzieję, że trafiłeś. Punkty dla wszystkich. Kuźwa, mnie wydali! No winem tak, ale... No kuźwa, no w sumie... No dzięki No panowie. powiedz mi, kto na vlogach to jakieś winko, tu to, tamten? No, to bajerka, No tak też tej chwilę pomyślałem o sobie, ale myślałem, kuźwa, Poezja mówię. wprawiłaby publiczność w osłupienie. No to jeden, myślę, może być tego gościa. O, czekaj, chyba mam kogoś. Jakbym był nachalny. Na Jesteś Jokera obiektem postawię. mych marzeń seksualnych. Zgarnych. Zaryzykuję. Ja się boję. Wszyscy są pewni Ja swoich się boję odpowiedzi? tego, co tu będzie teraz. A, Wszyscy, którzy się zgodzili, Kurna. dostają punkty. Piździec! Fuck! pasuje to? Chyba 30, kurwa. Już mam straty poletne. Kto wygrałby w konkursie na naśladowanie stylu słynnego poety? Jeśli wstydzisz się swoich wierszy, mów, że napisał je William Shakespeare. Obserwuj reakcję. No. Kuźwa, tu jest kurwa poeta. poniesie. Mam poetę. Ja jednego poeta tylko znam. O, ty widzisz. Rozdajemy tu masę punktów. Dziękuję. Poetyckie komentarze sprzedaję. Użycie tego Jokera wcale nie było głupie. Dwuosobowy O, remis ja na cię szczycie. kręcę. Odi kurde zamilkł. Duże straty. Co? Nie. To Czyja kurwa tam poezja trzyma się. byłaby niesłychanie szczera? Kurwa. Oj, to ja wiem, No to to dobra, szczerze, no. to jak? O kurwa. Już pierwsze słowo słyszałem już od razu. Ale nie ma Jokera. Za złe parkowanie. Na 273 No. słowa tylko 4 były. A teraz pora na zabawę. Wielka szczerość. Lubisz się zabawić, Mnie? Na szczerą? Już nie pamiętasz, jak nas oszukał z tym Xboxem? A w sumie tak, zapomniałem. Nie wiem, czy trzeba jeszcze bardziej dopieszczać to. Ludzie w ale kłamie. Poszło świetnie. Chwała dla nowego lidera! Kurwa, patrz jak Ruda ciągnie, no. No idzie, kurwa, strasznie ciągnie rudę. Z pewnością masz w sobie instynkt odkrywczy. O! Odwróćmy więc kartę Jest! i poodkrywajmy. Jest i on. Tomek M. Powinien być serial. Kolejne pytanie ze zdjęciami. Kim poetą byłaby ta osoba? O kuźwa. Już Kurwa. widzę. Napakowany kuźwa Zastanawia jak... się, gdzie podziała się... PKS To do może widzenia. pomyłka, ale to przysłowę. Może teraz pójść. Ojej! Ja perfekt, pierdolę, kuźwa, Tomek, już tu masz Normalnie, taką kurwa. budowę masz. No. Dostajecie po Jokerze. 10 lat temu, kurwa. Ja Jak nie pierdolę. było co żyć, trzeba było na ulicy spać. Tak. Kamil, ty się musisz teraz pomylić kilka razy. Teraz chciałbym, żebyście wczuli się O, w by nie grę. żeby zwiesiło. Zacznę zdanie, a wy dokończycie je tak, jak... Może naprawdę Kamil nie gra, Kamil wyłączył konsolę i poszedł spać. Tak, Myślałem, że- tak. Tomek mówi moje najlepsze Najlepszy poemat napisany jest na cześć. O kuźwa. O, ja pierdolę. Tylko 30. Jeszcze jakieś Kurwa, 20 co- sekund. Kończymy, zostało 10 sekund. Dobra, zostało 5 sekund. Zobaczmy, co napisaliście.
O, proszę. O, jeszcze lepiej. O, wy świnie szpetny. Która odpowiedź jest najlepsza? Nie będę się chwalił, ale ostatni poemat był mój. Aj, kurwa. No nie, to jeszcze na Jokera, nie przeskoczysz. Ja Nie zagonisz, no, ale odrobiłem trochę na drugim miejscu już, no. Bo ja nie mam tego Jokera. A już miałem straty, To trzeba Rudomu nie bać po prostu, nie? Tak, ja robię i na przekór. Na nią teraz Na napierdalać przekór i tyle, no. Właśnie, chodźcie jakoś zagramy inaczej, kuźno, wszyscy. No. Tylko nie mówcie jej. Wszyscy teraz zaznaczymy odwrotnie niż myślimy. Ej, to chyba doszło, nie? Nie było cicz. Nie, doszły. Musimy jakoś przetrwać. Dam wam po Jokerze. Pamiętajcie, że zbliżamy się Dawaj, do końca. A. Dostałem Jokera. Ja mam jednego. Kuźwa, Czas na kolejne pytanie. Nie widać. Kto mógłby użyć mapy jako rozpałki do ogniska? Już mam na Najlepszym sposobem na 100%, rozpalenie kurwa. ogniska jest wylanie benzyny na kępę zarośli i jej podpalenie. Tam walę dwa Jokery. O kuźwa. Tak, mówisz, że szybko, to też zaraz tego Jokera. Kuźwa, ale nie wiem, ej. Ale no kto by mógł podpalić, kurwa? Ale weszło, jest Joker! Odrabiam. Kiedy widzę Już taką odrabiam. zgodność, od Już razu tylko mi mówię, 600 brakuje. Kurde, bele. dostajecie po Kurwa, Jokerze. ale Ruda dalej jebana ciśnie, nie? Ale Rudą trzeba cisnąć, ciśniemy. Kurwa. O, obieży świat Kto dostarczy. pierwszy spróbowałby własnego moczu? Gdy jestem To sam grubo, w dziczy, lubię sikać na kuźwa. kamienie i udawać, że są moimi wrogami. Bezpiecznie będzie mi zaznaczyć tam Jokera na niego, kuźwa. To taka bezpieczna osoba jest. Taka wszystko O, potrafi. wy świnie. No. Pokaż swoją odpowiedź. Kurwa, nie uwierzę, że to przyznaję. O, ja pierdolę. Nie wierzę. Nie wierzę. Nie wszyscy Jokery jeszcze Każdy tak. O wyjął ja. na południe. Całą kasę, Dostajecie po kurwa. Jokerze za zgodność. Nie uwierzę, kuźwa. Wszystkie No. Jokery świata poszły na to. No. To był pięknie. O ja pierdolę. No ale jak na dobrą sprawę zobacz, jakby cię przysypało, to co byś pierwszy No, no co zrobię? Nie, No. niedźwiedzia. Kto poświęciłby No. się, by ratować resztę? Co? O, O, to ja tu mam lidera. Miał na imię ja też mam tutaj. To wyglądałbym jak Jest mi, lider. ale zdjąłbym maskę misia, by pokazać wszystkim z dzisiaj. O ja pierdolę, nie mogę z tego kurwa szoku własny wypił nadę, komplet kurwa zgarnął wszystkie Jokery. No kurwa, No, kurwa, widzę, że zgodność jest niesamowita. wspaniała, no. Wszyscy się znamy. Wszyscy się znamy bardzo O, dobrze. kuźwa, Ale Ruda żałowała, Ruda żałowała do Zobacz, teraz. no już mamy. Dostajecie po Jokerze. Już mamy Tego Rudego, jeszcze kuźwa. nie. Kurde. Jeszcze Jeszcze nie brakuje, jeszcze raz muszę Ale wygrać. grubo. Musisz Ale mocniej się Ruda napić. żałowała. By zjeść O, jednego ze kuźwa. swoich przyjaciół. No, chyba dość oczywiste, To kuźwa. ludzkie mięso smakuje jak rozmiękła wieprzowina. To jest dosyć Dobrego się z oczywiste. tego Jesteśmy gorsi od flaczków. Ja pierdyle. Nie mogę z tego. Kuźwa, no nie chcę mi się wierzyć, że Nanka wszyscy zaczęli z Jokerem, żeby sztopy pił. No nie wierzę w to. Kuźwa, ja się pomyliłem, zobacz. Wszyscy, którzy się Ja! zgodzili, dostają punkty. Ale Joker? I poszedł Joker? Joker. No ładnie, prowadzisz. Na prowadzenie wysuwa się... Niech to Dobra. Jokera nie jest dała? jak Ja nasz pierdzielę. nowy lider. Aha! Załowałeś, zjadłem, kurwa. kurde. Bardzo Okej, możemy zażałował. kontynuować? Pora Ale się też miałem na nastroić myśli i to samo, obudzić Lenin. drzemiącego Mówię, w was kurwa, wcisnę, bo trubadura. też bym zeżarł, tam wyjebane. Głodny człowiek nie ma co żyć. No. No tak, I też dokładnie. pierdolę, no. Życie kurwa natury, nie? Ale Kolejne mówię, pytanie kurwa, ze zdjęciami. tam mogą być żarty jeszcze. Jaką rzecz chciałaby mieć ze sobą ta osoba w sytuacji walki o przetrwanie? Dobra. O kuźwa. I Joker.
Ja mam i Joker. Tak? Kurwa, zjebałem. Nie da się cofnąć, tak? Dobra, zostawię. To nie daje Jokera. Nie wiem czy to, ale kuźwa Ale zjebałem, ale bardziej bym wolał wybrać na końcu powiem wam. A ja myślałem przez chwilę o siedzeniu. No ja też, że potem, to my potem weźmiemy. Kurde, Jokera daje, o, to było z tyłu, ja pierdolę. O kurwa, jojo też. Jojo oszukali mnie, kuźwa, banda decydentów. I to kurwa Czas na tylko raz rysowanie. nie? Daję obrazek? Jak staptek. Sunek. Narysuj ulubione narzędzie ze scyzoryka szwajcarskiego tej. Aha, to kuźwa oni już narysowali. Już kontury są. Ja pierdolę, nie wierzę. Nie wierzę, kuźwa, że tak ułatwili mi robotę. Zostało 40 sekund. Pora powoli kończyć. Ja w domu Zostało taki już tylko 30 sekund. magnetowid mam na te taśmy szpulowe. Po tacie. Magnetowid? Zostało Magnetofon. nam jakieś 20 sekund. Na te szpulowe. No tofon. To ja u siebie w Polsce też będę dziś miał taki. Jeszcze szlagry mam na to. Kurwa, to były jakie imprezy tylko były ja jeszcze na mam takie taśmy na Lendonie. pamiętam. Ja chyba nie pamiętam jeszcze imprezę na tym, no. No a jak, kuźwa, Modern Talking leciał. Tak. No tylko, to chyba tylko No, było nagrane to było. Nie, ja miał ponagrywane jakieś Nie tam. było, Modern Talking Catch. Zobaczmy co O narysowaliście. Boże. Co to kuźwa jest? I O, to Krzysztof jest parówka Antowiak. z Antowiak. ketchupem. Jest. O. Co to w ogóle było za urządzenie? Nie wiadomo o co chodzi. Kurde, kiedy teraz wybrać? A, ptaszka. Dobra, to Dobra. Nie bądźmy chujami. Przypomina coś. O, Zobaczmy odpowiedzi innych. będzie. Zjadł wszystkie razy. Aj, moja była Kurde, jednak 4 razy zaś wybrana. przegrał. Ale nie miałem Jokera, kuźwa, żeby Rudo zagrać. zaś no. wygrała. Pieruńsko. No. No już straty potężne. No. Kurwa, ruda. 600. Rozciągniemy mięśnie twarzy. Tak jak wcześniej, musicie powtórzyć minę ze zdjęcia. Zrób kuźwa. minę jak na zdjęciu. Ja pierdzielę. Szkoda ja taką minę zrobić, ty. Kuźwa, nic nie ma. Musiałbym dupę pokazać. Jo, łetnicą. 10 sekund. Taką smutną to ja mogę mieć tylko dupę, kurwa. Dobra, zostało 5 sekund. Rób taką minę, no. Ale wiele Jupiter to może zrobić. Ale ja zrobiłem tak. No, widziałem. Pora zobaczyć, jak wam poszło. Kurwa, Ruda, ciebie to pozwał nawet, kurwa. A ty za siekierką. A ten zobacz, kurwa, co Oni są... Ja pierdolę. No nie do poznania, ja normalnie. Jak to jest? Danek 2 razy, kuźwa? Co to jest? Nie, tam był ten, nie? Kamil. A Kamil, kuźwa, to przecież to Danek! Nie! To ja Tomek myślałem, że to ty jesteś Danek! Kuźwa, serio, ej! Tylko 5 sekund. Serio, przecież to jest Danek, kuźwa. Skitu, teraz uwaga. Czy przegrałem, czy nie? Jak brzmi decyzja? Kurde. Nie wszyscy się zgodzili, ale to wystarczy.
No tak serio, też zawsze ci nie wygrałem. wygląda jak Nanek? No Nanek. Ja nie mam takiego kichola. No. Nie, ty w Taką minę jeszcze jak zrobisz, to całkiem inaczej ten, nie? Się zmienia. No. Na przyszłość lepiej zostańcie w miejscu. Kameleon, kurwa. I co? Nie, Koniec? finał. Finał teraz będzie? Może wygrał. Czyli nawet ile on tam ma. No to i tak już po frytkach, już jadam. Nie, byśmy musieli to dobrze to rozegrać, żeby to pracy. Zróbcie sobie Ale się umówmy. unikajcie nadmiernych No. zbliżeń, Umówmy, jak żeby raz. zostawić sobie miejsce na skrępowaną twórczość. Tak na prywatnym. Na fejsie się umówmy się na Ja. fejsie. A czy już na fejsie się tak takie pokryją? Okej, Zrób wyglądacie zdjęcie. pięknie. A co mam zrobić za No zdjęcie? jak to się ukrywa. Jak się ukrywa? Zrób twoje zdjęcie. Normalne? No, Ma normalne. Kuźwa. Ten zaś skądś brylę wyczas. no dobre. Uwaga! Podejrzane selfie w drodze. Obejrzyjcie rysunek. No i dawaj mi spróbujcie selfie się teraz, zainspirować. dawaj mi, kogo tu dajecie mi? Teraz zaczynamy. Okej. Ja mam tu pierwszego. Streszczajmy się, za chwilę się zamienimy. Kończymy, zostało 10 sekund. Uchwała na konsoli jest. 5 sekund. Wyglądają świetnie. Pomieszajmy. Jak widzicie, jest już w Dawać drodze. mi tu. Następnego. Dodajcie do niego trochę O własnej. kurde. Dobra. Już tylko 10 sekund. Dobra, zostało 5 sekund. Kurwa. Dobra. Jedna! Dawaj! Oj, ktoś nie zdążył. Ile można nad nie tym zdążył, siedzieć? no. Czas tu to? zamieszać. No dobra, przyjrzyjcie się temu i pomyślcie, co byście dodali. Za chwilę zaczynamy. Ale ktoś to Ja zepsuł. pierdyle. Przecież... No przecież ktoś tu jest totalnie już kuźwa zdemolowany na tym zdjęciu. No ja pierdyle, no. I nie da się tego wymazać. To przecież... Co to ja kuźwa mam tu domalować? 10 sekund. Już tylko 5 sekund. Ja pierdyle. Ja pamiętam jak pierwszy raz Wymieszanie to do kuźwa jak dzieła. dostałem zdjęcie po 3 kolesiach, to kuźwa takie, że to nie było nawet palcem było. Same chuje. O ja pierdolę. Wow, wow, ale tu coś pięknie wygląda jak kuźwa. Wielki elektronik, kuźwa z tego, z pana Kleksa. Kończymy, zostało 10 sekund. Dobra. 5 sekund. Po czasie. Chcę Ja to też tak chcę zobaczyć. zobaczyć. No, O pokazuj. ja pierdzielę. Ej, A jaki kurwa diabeł. O ja pierdzielę. no ten zdemolowany totalnie był, kuźwa, tu nie szło nic zrobić. Jest Bob Marley, kurwa. Co za... Tu jest dobry. Jak? Ja Oczy, pierdolę. przez te oczy niebieskie, nie wiem. Ty, czarne oczy. Kuźwa, nie wiem co tu wybrać.
Czarne oczy masz, komu je Kurde, dasz? tego wygrać czy nie? Ja pierdolę. Siemano. Kurde, nie ma, Siema. tak Jokera nie mam. Mam nadzieję, że nikt nie nagrywa i Ja nie nagrywam. przeszkodzimy komu. Ja nagrywam. Okej. Nie patrzyłem, wszyscy Ruda, nagrywają. znowu Ruda pierdoliła, no i jeszcze Jokera dał. Ja Nie ma pierdolę. problemu. Pierdolę. No, ja prawie ostatni skończyłem, a kuźwa już taki Pora byłem tam sprawdzić w wyniki. Zaczynamy od ciebie, słońce. Na końcu. No i Ale nie ogórasek. ma tragedii. Ogórasek. Na czwartym miejscu ktoś, kto przenosi A. czwarte miejsce w nowy wymiar. A, Na no, trzecim no. miejscu ktoś tak rozczarowany życiem, że zwykłe kwiaty postrzega jako wolanie natury. No, dziwnie pogodzone z życiem, kuźwa. Drugie miejsce zajmuje ktoś, kto napisał własny kodeks, przeczytał go, spalił i poszedł dalej. Brawo. No i Pewnie nie chcecie, żebym to mówił, bo i tak będziecie o tym słuchać przez cały tydzień, albo i 2, ale oto nasz zwycięzca. Brawo! Dziękuję, że zagraliście w moją grę. A teraz, gdybyście pomogli mi posprzątać, byłbym Ja wdzięczny. pierdolę. I czy co kiedyś trzeba w końcu swoje pytania wymyślić? No. Może kurde Quickball No. się dołączy do gry. Nie, ja nie. Czemu? Nie Nie, wstydź się, jedna- chodź. Jedna partia to jest za dużo, jak Nie organizacja wstydź to... się. Rozbierz Będzie się. taka paruba. No, rozbierz się. Tomek ci dobrze proponuje. Gotowi na małą przejażdżkę? Za chwilę ci zdjęcie fajnie poślę. Zanim zaczniemy, musicie wybrać sobie grę Kurczę, i nie wpisać tak. To swój co imię, pany? żebym wiedział, Co pany? kto Ostatnia jest runda kim. czy jeszcze tyle? Nie, gdzie? Nie. Nie bądź gruchy. Kami, pierwsza w nocy. Kurwa. O, No. Nie Starczy, śmiejcie się, jedna i to ostatnia. będzie świetna zabawa. Jak najbardziej starczy. To do następnego. Dajcie znać, gdy będziecie gotowi. tak. W tej grze. Teraz mogę mieć na koda. Tak jest, w tej grze. A daj Wracasz na koda? Nie. Albo na BF-a. Ble. Ble ten kod. Bla, bla. Jeszcze blaszek nie dodali, no nie ma. Kamy. No daj jeszcze. Czym, Nie, ja pierdolę. czym blaszek Fajnie, nie super. dodali? Hokej oglądać. Na Miły hardcore. zaszczyt Lemi, że Bo- mogłem tutaj sobie posiedzieć, pożartować, O, fajnie to było jest też, dla- zostałem nie ma za imprezę problemu. całą, dziękuję. A Tomek, No, Tomek, dzięki. Tomek, Do juterka. Tomek, No problemu. Hej, Tomek, na razie. No. Tomek, Ale ta. wyśpij się. Tomek. Co? Wyśpij się. No kurwa, teraz. Kuju. Robię to. Co, dość czasu masz. Tak. No nie, no, czy nie jest Może źle. są do roboty. No, Ale teraz jestem, no. ej, no wiesz co, Na 6? A nie da się na godzinę wcześniej? no. Nie pamiętasz jak ja z wami grał? No nie? Siedź Nanek, siedź, No teraz się nie. już nie opłaca iść spać, siedź. Tak, a później zaspałeś na, Nie, ten, ja- na nockę Tak. do roboty. Nie, to nie Ale było na dobra, to nocce, nie to moja było na wina. rano, jak że kurwa pół kopalni zasypał. Bo guma jechała, a ta przede mną stoła. Tak. Się kurwa suło. Gracie BF-a? Czy ja nie, bo ja idę... Ja nie, O. nie. No Wolfa. Ja idę do Wyra i oglądać hokej zaraz. A. Dobra, ja też, ja tam mam Fajnie. Dobra. całą bibliotekę To co, nieobejrzanych na filmów. wstępnie, czy na poniedziałek się umawiamy? Na Gran Turismo? Co? Znaczy nie wiem, no tam wiesz, jak to będzie chętny do grania, to mogę grać jutro nawet. To się wrzuci się luźnego posta i tyle najwyżej. No. Żeby Może ktoś fajnie się było, znajdzie. Nie, tak wiesz, zawsze tam z 8 jak jest już do grania, to jest No. okej, no. A ty Quickball grasz jutro tego? Gran Turismo czy nie? Nie. Czemu zaś nie grosz? Obcy cię tak fajnie proszą. Nie chcę z nami grać. Praca. Praca, wydaje, że praca jest. No. wiesz, nie. A tu teraz w Gran Turismo na pierwsze. Tomek, to ty idziesz, siedzisz dalej. Kupuje. Nie, tak jeszcze sobie ten, rozbieram się powoli. Tak, publicznie? No, Ale wyjebane. Ej Tomek, a powiedz mi to nie... Bo... My tu się nie mamy co ukrywać, po tym dzisiejszym ja jestem, ty jesteś ty, kurwa, to każdy się dobrze już zna, widać, nie? co tam gada w ogóle? Mówię, że każdy się dobrze zna już po tym jesteś ty. Tomek, a powiedz mi jak No wygląda ja. u ciebie rozbieranie? Ty chwytasz koszulkę i ją wytargujesz z siebie? Ja ci mogę nagrać taki ekstra filmik, abyś chciał. Nie, dziękuję, No. dziękuję. Nie, Poradnik, poradnik. nie, Co? nie No, trzeba. poradnik. Nie trzeba, dziękuję.
Ja cię bardzo lubię, ale to na tym przystajmy. No nie, to przecież świruje nawet. No ja wiem. To jest. No. Później pojedziesz do niego do Londynu. A zaproszą mnie. A to przyjedź. Kawa, ciacho. A Tam później, posłanie mu w piwnicy przygotujesz. A później ruszanie skórą. Barami. Oj, Tomasz. Co? No? Noczy, co? A po ukraińsku jest show. Franek serio skórą ruszał? Jaką kurą? Ja pierdzielę, nie wierzę. Nie wierzę, co zaraz słyszałem. Co zaraz usłyszałem, ja to nie wierzę. Ja mam nadzieję, że ktoś to nagrywał. Kuźwa, mam nadzieję, że ktoś nie tego. Wojna połę to pierdolę. Kuźwa. No ja to nagrywam, ale o jaką kurę wam chodzi? Ja... Nie. Ja chcę to mieć jutro w pliku w MP3 kuźwa na dzwonek. O, fuck. No dobra, szczerze, ale o co chodziło? Bo ja zrozumiał kurą. Skórą. Skórą. Ale z jaką kurą? Nie, już nic znanych, już śpi po prostu i spać, wiesz co, w niewiedzy, będzie lepiej. Naprawdę. Oj, bo kura i jajka, to coś blisko, wiesz, dobrze kombinujesz, ale jeszcze nie to co, ale jest dobrze. zrobi. Ale jest dobrze. Ojej. Kura jajka. Danek, później jak będziesz to zgrywał, ten fragment proszę dla mnie. Ojej. O ja pierdyle. No wiesz, że u mnie jest zawsze śmiesznie, chociaż nie wiem o co chodzi. To jest dobrze, bo im wiesz, lepiej śpisz. Danek, ja się naprawdę siebie boję brać, kurde, w te góry, kurde, w wakacje. Nie bój się, nie lękaj się. Kamil, No. jaką klasę się ścigaliście? GR3? GR3 było chyba. No. Tak, ja trójką. Kamil, ja ci powiem, jedynie uciekaj jak będziesz słyszał taką pieśń. Już go smyczą, już go pryczą starą drogą. O kurde. A Tomek podobno mógł wpaść też. Gdzie? Co? No w góry. Do Polski. W góry. No. Nie, zostałem zaproszony, poza tym wiesz, to tam... Nie będę się tam wpierdalał między chłopaków, gdzie każdy tam sobie poplanował jakieś terminy, wiesz. Fajnie jest, że sobie siedzimy, pogramy, ale to nie jesteśmy jeszcze na takich chyba stopach życiowych, żeby sobie mógł każdy tam wpadać. Podejrzewam, Jak Tomek wpadnie, to wszyscy wyjdą. Nie, No ja nie. ci powiem, że jak No to Tomek chodzi, wpadnie, to ale- te góry wyprości. Miło na pewno by było, ale wiesz jak to jest. To jest, wiesz, jak nie chce się też rzucać gdzieś klimat, gdzie każdy tam A swoje przestań przejścia Tomek, oni miał no lepsze. tak wielce go dają, ale przyjdzie co do czego, to dwóch pojedzie. Ta. Tak, no. W razie czego Nanka nie puści, nie? Tak gadają. No ja mnie nie puści na to, bo ona by za rok pojechała na dyskotekę. To nie A, to pewnie to ty jej nie chcesz zostawić To tam, ty jej a nie nie. puścisz. Kurde, się wmiguje. A czy ty byś tak puścił Belekajtę $1 000 000? Ja bym już dopłacił. Tak jest, jeszcze do Słuchaj, jak ktoś źle wybrał, to każdego szkoda. Ja akurat dobrze wybrał. Patrząc po mnie, to aż za dobrze. Ile jesteście razem? Rok? 2? 4? No to jakbyś był tyle co ja, to byś też dopłacił. Danek to sobie po prostu miesiąc odliczysz albo 2. Ale jak po 4 latach to wiesz.
No, tylko tyle do powiedzenia ma. Takie naciąganie, no! A, bo tak myślę, co mogę powiedzieć, co nie mogę powiedzieć. Zapytaj się ojca, czy matki by nie sprzedał. Kurczę. Tak jak wczoraj było tego na streamie, tak? U Petera, kurde. Znowu na nagraniu. Tam czekamy, ktoś chyba tam u Masakry chyba tam pukał, kurwa, żony, tak? Nie? Jak to było? No. Z tym pukaniem, nie? To mów, bo nie wiem. A co Masakra pukał No to, znowu? a to nie, to co tak siedzimy, bo takie... A to Masakra jechał na ręcznym. No jechał na ręcznym, kurwa. No, Grzejnik. jakby fajnie, łyżako. O kurczę. Oj. A Kamil, jutro będziemy coś tam kombinować z tym Division? Będziesz coś No, kombinował? trzeba. Nie, no możemy. Kamil już sprzedał. Nie, co to możemy jutro, no. No, Też tak samo jutro, tak? tak. To zobaczymy, jeżeli Gran Turismo nie wypali, to tego, to pogramy Tak. w tego. Ja na GT to mogę jedynie chyba w weekend albo w następny No, ale tydzień. to nawet jak wypali wam te GT, to przecież i tak Kurde. przecież wrócicie Może. na to długo. No, To jak długo tam? Godzinę, półtora, dwie nawet jesteście? no. Nie? No. Choćby sprawdzić, żeby popatrzeć tam, obczaić, co tam Tak, porobili tak, nowego. no. No. Że akurat coś ciekawego. Quickpool, jak ty to umiesz grać? Normalnie. A jak? Jak tam nikaj się nic nie celuje. Wszystko. Celuje się w auto przeciwników. A, chyba, że... Tak jest. W auta przeciwników, tak jest. Tak jak Peter, kurde, w dupę, ale pomogłeś mi chociaż, nie? Ja nie pytam, co robiliście, A, kurwa, słyszysz? naprawdę, Kamil, wiesz? Ej, a co, nie umiałeś się wyróżnić? Pomógł mi, się wystrać nie mógł, bym pomógł. Naprawdę, super. Przyjebałeś mi w dupę, ale pomogłeś mi. No widzisz, no kolega się nie umiał wyróżnić, no to co? Stary, dzięki. To się chyba nagrało, także wiesz. Ja, to idzie cały czas. W końcu was... Ale nie, jak chodzi miał wczoraj, Aha. wiesz? Co wyście, kurwa, kręcili? Ja pierdolę. Ciepły Ginter z Bonanza. Ciepły ginter podał. O, bym powiem. Danek mówi, ja faktycznie siądę, kurde, wezmę tylko plugina pod organy i naprawdę nagram ci to. Nagraj to, Sam kuźwa, nagra. też czekam na to. No ja pierdzie, jak hity będą normalnie, na iTunesa to puścimy. Nie, później Albo kurde, teledysk, ja zrobię teledysk, ja zrobię teledysk. Nie kuźwa, to Zrobimy- zrobię teledysk. później nagramy to na kasety i będziemy sprzedawać na bazarze. Normalnie, Ale no, na słyszysz, wideo, na VHS-a. Na wideo. Ty to nagraj, rozumiesz? Na wideo. I wklejmy to pod ten wideo Patty 2017. Tylko No. faktycznie trzeba, No. kurde, Przeróbka. trzeba Hard. faktycznie tego plugina pod organy pobrać i zrobić faktycznie muzykę, kurde, jak tego, jak do psalmu. Słyszysz, a widziałeś tego gościa, co na tych No 300-letnich... właśnie, ja mam nagrane te wasze Na, śpiewy. na Co? 300-letnich organach Coco Jumbo grał? Kokorzam. No poważnie. Ja pierdyle. Wejdźcie sobie na YouTube, wpiszcie 300-letnie organy w kościele i grał Coco Jumbo. No, nie jakaś tam wytkuć. To co, 300 lat temu kogo Jumbo grał? Ty, Dobra. Takie stare były. Chodzę na jak YouTube, on to tak, nagrał 300 lat temu? No nie wiem. Miał tam GoPro czy co. Jak nie wiesz, jak 300 lat temu nagrał? Organy miały 300 lat. Może dobrze kurą ruszał. Może. No. A teraz jest reklama z tymi kurami, nie? Bliżasz kura i płaci. Tak, KFC. Ja pierdolę, zajebę. Nie wierzę, co się dzieje. Kuźwa, temu się konsola sama aktualnie bez prądu. Temu kuźwa, kura. Kury się ruszają, kurwa. To jest chore. No w Polsce jest taka Kura się reklama, sama że rusza. tam Nie ci bądźcie więcej przybierają, racji, że gram wami. przybliżeniowo No, płacą i zapraszajcie. zamiast kartą to mają kura, że kura znosi złote jaja, a zamiast tych jaj to złotówki Kurwa, wypadają. zamiast kartą płacisz, kurwa, co to jest z wioski jesteś? No jak
kura karta wdupiła, to co ci Dwie zrobię? kury, proszę. Panie jajkami zapłacę, kurwa. No. No ty się tak nie śpiej, bo może mi kura... On kurę porusza, jajko leci. Ja panie mlekiem płacę, kurwa. Ty się tak nie No. śmiej. Normalnie, A ty kanka. możesz psem płacić albo kotem. Wdupi ci karta i co zrobisz? O, widzisz? No. No. A mimo, że kura podzibała Jajami karta. zapłacę wtedy z jajami zapłacę. A może na Nanek, karcie ale to ma, ty- wiesz, grafikę No. taką. No przecież mówię cały czas. Nanek, Złote ale to jaja. ale to tylko u ciebie się w sklepie pytają, czy są jajka golone, czy nie, bo jak są golone, to już jest złoty 50, a jak nie golone, to 4,50. Tak. Wdupicie kartę, panie jajami zapłacę, kurwa. No. Jaja na ladę, kuźwa i... Skórą porusza. Co wy macie z tą kurą? Płatne z góry. O co wam chodzi o ta kura? Z kiełbasą. To tobie o co chodzi z kur... Przecież my... Ej, nikt nie powiedział słowa kura, to ty zacząłeś o kurze jakiś temat. No bo Tomek To coś ty powiedział o kura. jakiś... Coś tam O kura. kurde. No, ja to... Nie, ja to Tomek nie powiedział mi skóra, ty wjechałeś skórą. Czegoś rozumiał ja kura. powiedziałem o skórze. O, powiedział o Ja powiedziałem skórze. o skórze. Skórze. A skórze. No. No, że skóry Że rosły. coś- A skóry rosły. To dobrze myślał. Wielu. Że... No, tylko bez Ja tego obrazu, nie? pierdolę. Że możesz mi ruszyć skórą moim chujem w twojej dupie. Tak. No. O to chodziło. O to chodziło. Możesz ruszyć mi skórą moim chujem w twojej dupie, a ty No, a zacząłeś ty o zacząłeś, kurze. a ty o kurze zacząłeś gadać coś, kurwa, jakieś reklamie. Powie. Jakieś reklamie, że kurą płacisz. No bo jest taką reklamą. Nie wiem z którego banku. Ja pierdolę. Ja Nic jeden, no. pierdzielę. I mówisz, że tam kura też w dupę dostawała, tak? Słuchaj, ja nie mówię co wy tam lubicie, bo tu jeden w dupa Widzę chce, cię, tu widzę jeden cię. chce w dupa. No mogę tam wiesz, na noc to normalne, nie? Każdy się wie. Nos idzie, to wiesz, każdemu się chce. I dupę mi się przyczelił, kurwa. A że nie ma co, to kuźwa dawaj kurę. Trzeba iść do kurnika, nie? Kurę nałożysz kuźwa na fujarę i będziesz biegał z nią, no co? Gdak. A i palec do... Przecież palec do gęby, żeby nie ryczała za fez i dobre. Nawet jak jej łeby pierdolę. Ciężarka taką nieopierzoną nakłada. Op! Ja pierdzielę. Nanek, ale to się wszystko zgadza, bo ty tak skórą lubisz, A nie ma własny mocz Powiedz mi, wypijesz. a co zrobisz na kopalni? To słonowoda będziesz pił? No, no. Skóry. Skóry, rosół. No skóry. Rosół. Skóry wołowej. Rosół. Może być. Na dole. Skóry wołowej, kurwa. Skóry wołowej, kurwa, moczem zalejesz i... No. Nie, ja się naprawdę tego wyjazdu boję, jak No wypali, boi się, a naprawdę. weź se wazelina. Zabierz kurę. o tym nawet nie mów, to się tragedia. Zabierz Ale kurę ze kurwa- sobą. Ale jak teraz Nanek odpierdala, to o Boże. Co ja odpierdalam? Ja się normalnie zachowuję, ale co ci? No, jest taki na co dzień. O, On jest sobą. Tak jest. O, powiem ci, kurwa, dobre, co wygraliście teraz akcję. dobra. Dobra. Ci o ku... Dobrze, że wstałem. Dobrze, że Dobrze, wstałem. No. A ktoś tam... Czekaj, też słyszałem, że ktoś na 6 do roboty idzie. Żaden. To już jest nieaktualne. W pół do A drugiej. przez... Nieaktualne. Jak to? To jest kurwa nieaktualne. Że ktoś rano idzie do Powiem ci, roboty. Tomek, że wiesz co? Zawsze No, łatwiej jest, idę. pamiętaj, to każdemu powtarzam, zawsze łatwiej jest nie spać do 6, jak wstać o 6, więc wiesz, więc No, bez ja bym nie kitu. spał. Przeanalizuj Aby to będzie- sobie. A wy Przeanalizuj będzie go. siwy, kurwa, z chłopakami ja nie grałem. No, no. Właściwie co kurwa, znowu grałeś do 12. No, to się go zapytaj, czy mu się żal dupa nieści. Czy ma kurę? Ej, dobra. No, Powiem tak. Nawet jak mnie kurwa nikt nie zaprosi, to i tak przyjadę w no górę. to przyjedź. Weź co my kurę górę ze idziemy? sobą.
Naprawdę. Kury? A to jest... Przepraszam, nie wziął kury. Jak to w kury jedziemy? Kury? No. A w kury jedziemy. No. Aha, w kury jedziemy. Aha. I Tomek, pamiętaj, wchodzisz razem z fuczynami. Kopa w drzwi i razem z fuczynami. Z czym? Fuczyny. Nie z czym, Co to tylko jest? z dżemem. No. Albo sikam. To sam mówiłeś, że szczyny lubisz. Nie wiesz co to jest fuczyna? Nie. Fuczyna? Nie wiem, kura? Nie. Obramowanie drzwi. Jak ci to... Nie wiem jak się to po polsku mówi. Aha, To futryna. Futryna. Normalnie, a nie fucina, jakaś fucina. Co to jest? Po jakiemu to Po jest? naszemu. Po naszemu. W końcu mój kanał. A to znaczy po jakiemu? Co? To znaczy po jakiemu? A, po śląsku. Fuczyna. Jeszcze jest gipsdeka. Kurwa, tego nie wiedziałem. Wyrna. Tomek, powiedz im. No. Ale co? Nie wiem. Nie, biczyna, kurwa, to nawet nie wiedziałem, co to kurwa jest. Fuczyna. Tomek Fuczyna, sam aha. słucha i nie wie. No bez kitu. Oj. Dobra, kuźwa, idziemy stąd, bo już jest tragedia. I tak już kurwa od 20, no. Tego od 20. No jej, jutro. idziesz? Ja ci przeprosiłem cię w tym nagraniu. Kogo? Ciebie. Tomek też ma Za co? naprawdę. Za co kurwa? Może się spóźnię. Za co? A Quickpull tego nie słyszał, pójdź mu i No. Ja Kogo? Dobra, puścimy Pipolowi jeszcze na dobranoc. Dobranoc. Ale głośno to pójść, tak żeby słyszał. Mu się potem w nocy śniło. Czekaj, kurwa. Uwaga. Byś kurwa miał. Ale od początku to Dobra. pójść. Dobra, cio. Nanek się spóźnił, nie gniewajcie się. Nanek się spóźnił, nie gniewajcie się. Słyszałeś? No nie. Nie słyszał. Też. Wyślij mu to. Zdjęcie już żeś mu wysłał to. Nanek się spóźnił, nie gniewajcie się. Nanek się spóźnił, nie gniewajcie się. Tylko grzecznie czekajcie. Pierdolę. Lepiej będzie. Tutaj. Ciula! Jest kura. A, Danek, o tak się kończyło, okej. O, fuck! O, fuck, ludzie, kuźwa jest w pół do pierwszej i kuźwa takie akcje. Nie wierzę, nie wierzę. Kogo nie było na live u Narka niech żałuje. Niech żałuje, kuźwa, bo tak się naśmiałem przez godzinę, kuźwa, już dawno. O kurde. A ja myślałem, że tylko tak beton potrafi. Nie. Tutaj tylko betona jeszcze brakuje. Zrobię ci Nanek reklamę, kuźwa, na A dziękuję. Zamurowałoby ich wszystkich, mówię ci. Jakby jeszcze tu beton był. Wrzucę. Nie, no, nie A wierzę. zaraz może być. No chlebeć przyjdzie. Witam. Ale to za chwilę się może pojawić, bo nigdy nie śpi. Czekaj. Jak to mówią? Licho nigdy nie śpi? Nie. A kim przypadkiem na konsoli nie jest? A nie ma go. Oj, wam powiem. No Danek, właśnie co nam powiesz? Co wam powiem? A propos kur. Okej. Co ci mam powiedzieć? Sprawa jest beton.
Jak ci się podobał u Banboya ten? Mi? Nie, Quick Polowi, ten event. Aha. Jak to nazwać? No fajnie, Kurde, kamerki. nie mogę, kurde, Jak czegoś się się połączyli? Jakimś TS-em czy coś? Przez Skype'a. Skype. A, przez Skype'a, no. Fajnie tło zrobił, rozumiesz? Ale Nanek, widziałem, że tam awarię miałeś, tak? No, wywaliło mi neta. Jak zawsze. No zawsze. No, dzisiaj mi też wywaliło. Mhm. Mag. Ja się tam osobiście zajada do tego operatora, powiem co o nim myśla. Trochę mu w porządku tam w biurze zrobię to. Akurat ma takie fajne wystawne okna. A miało być co lecieć. Zdzierają ze mnie 72 zł, opia. Prowadzisz rozmowa, rozumiesz? Live'a prowadzisz i bęk, nie ma internetu. Klasyk. A QuickPol jak tam z prądem? Poprawiło się już? Zajebiście. Zapłaciłeś w końcu? Zapłaciłeś Tak. Przedwczoraj. Widzę, bo tak coś dłużej jesteś z nami dzisiaj. Zapłaciłem Sąsiada się wziął. Janek, jeśli to cię interesuje. O, powiem ci Quickpool, że fajna mapka będzie w tym BF-ie. Jutro na CTE. Epicka będzie, zajebista, nie? No kurwa, mega. Mega. A ten, coś to tam na tym czacie pisał, że co mi chcesz zrobić? Bo Tomek tak patrzył, widział, że mi grozisz, dopadło, że... Czemu teraz ciebie zapytać. Dobra. Ja jedę spać po drodze, nie? Bo nie będę... No, spokojnie nocy. Wyśpij się. Trzymaj się Tomek, wyśpij się. Nie będę kury wpierdalał na przestań. nas, także kurwa pogram. Policz kury, trzymasz wszystkie. Normalnie dwie. No, Dobra, to do jutro, Tomek. no trzymaj się. No, Przyjdź dzięki. zaś. Cześć, trzymaj Dzięki, się. że mi pomagacie w końcu, kurwa, odpuścić. Nara. A No, bo ten ten joystick- Tomek, czekaj ten no, joystick jeszcze taki jedno. ciężki, Kurwa, go wypierdalaj. już Tomek, Nara. czekaj. Tomek, czekaj. Nie, teraz, Dobrano, ale poważnie, dobrano, jeszcze, naciskam. jeszcze jedna sprawa. Janek, co? Jesteś. Co? A już nic. Nawijaj Nie, się. już nic. Okej, dobra. No No dobra. powiedz mu, no powiedz mu, no. Nie, to jutro mu powiem. No powiedz mu. Dobranoc. Tak, Powiedz teraz że ci wszystkim, Quickpool no. groził. Że chcesz mu skórą poruszać, no powiedz. No poszedł. Kurą poruszać. O kurde. Dobra, idź Tomek, bo to sensu nie ma widocznie. Poszedł już. Poszedł. Ja też sam nie wiem, o co chodzi z Tokuro. Nanek płaci kurą w dobrze. sklepie. Tak. No powiedz, że No ale... nie widziałeś tej reklamy. Ale... No nie. Nanek, nie, No to dobrze. nie, A w ogóle masz te nie telewizor? to, że Nanek... Janek, nie Nie, wysyłałeś nic mi. Nie to, że Nanek o 8 już Tomek czekał na ciebie z No kwiatami, wiem. bo mieliśmy grać. No. Bo mu pisał wcześniej, że... 21:50 Nanek się melduje na konsoli. No. Tutaj, no każdy ma jakiś poślizg. Dobra, to ja płacam rachunki w takim razie. Dopiero teraz? A jak? Dobra. Teraz Kipuś, masz ochotę 1 na 1 pojeździć? Czy nie bardzo? Co? Nie mam siły już. No to widzisz. Muszę do Nanka reklamę tu zrobić. No. To jeszcze posiedzę, coś poglądam menu PlayStation. Dobra. Ale właśnie fajnie, myśmy w weekend zagrali, nie? No kurde, w weekend jak ja pracuję do 19. Fajnie my się dzisiaj pośmiali. Pogodali my się fajnie. Dziękuję. Fajnie było. Nic. Nie ukończę tego live'a, se możecie tam go puścić, puścić.
żeście dotąd dotrwali, to gratulacje. Miło było, wygłupialiśmy się, tymi tekstami pociepali. Pozdrawiam wszystkich. Fajnie, żeście byli. Tomka pozdrawiam. Lemi, ciebie też pozdrawiam. Dzięki za reklama. No i co? Miejcie się, cześć. Idę z tymi wariatami pogadać jeszcze. Co, gadaliście coś?